gol ngaite. Kikhenna dingin kol ni nou a soh kit tai, damsel un, damsel un. Leiset chunga hin lungmonna umlou, setna nitin in eijui, kiging un, kiging un. Nikhat kipah in nop la sa jongleng, lili pa a mol bangin a mol e, a mol e. I kikhen diu hi leiset a ngui e, gam le gou a ngui jou tai, che tan gol, che tan gol. Van gam nom a chun kikhenna umlou, chu a kimuto ding chan ka lhau ve, ka lhau ve. Leiset gol ngaite, kikhenna dingin kol ni nou a soh kit tai, damsel un, damsel un. Leiset chunga hin lungmonna umlou, setna nitin in eijui, kiging un, kiging un. Nikhat kipah in nop la sa jongleng, lili pa a mol bangin a mol e, a mol e. I kikhen diu hi leiset a ngui e, gam le gou a ngui jou tai, che tan gol, che tan gol. Van gam nom a chun kikhenna umlou, chu a kimuto ding chan ka lhau ve, ka lhau ve. Chu a kimuto ding chan ka lhau ve, ka lhau ve. Khosung vengsung keu seh hilouva, nam pumpi a dinga loupi tah a eisempeh u Pathen ahi jeh in tuni hi Pathen thangvah lou thei in kagel poi, hijeh chun ikipatna diuvin houbung la number 4 na, O Pathen chungnungpen kahin vahchoi e ti la hi ina sah diu hintin. Hiche ina sah chai chai uleh velkou umtalouva Reverend Chungmang in phat pat taona in manpiu leh program u aban bana ina che diu ahitan tin. Tuin mipi jouse dingin Houbung la number 4 na chu ana sa leu hen kipah inte. Injing Pathen le ima jouse bol thei. Injing Pathen le ima jouse bol thei. Lungdong suhgenthei te, mi chonse te jong. Lungdong suhgenthei te, mi chonse te jong. Chaga te, genthei te. Chaga te, genthei te, chaga te, genthei te, chaga te, genthei te. Pakai le Pathen. Mite. Lungthim le kotun a ding, kikhel lou ding ka Pathen u Pakai. Vahchoi choi dinga lom, thangvah vah dinga lom ka Pathen. Tuni kho phat ka ta nei pi ta nangma ka thangvah e. Leiset a nangman, leiset a thil jouse na sem in, na vel na phatsah soh kei in. Na thilsem ho na sem jouvin nangman na lim le na mel a mihem na sem chu. Pakai, china toh na sem tai, china mi a thokit na mi in, na min loupi ka thangvah e. Ni a ka phat ho ba hin, tute le phat ho hin, na chali ho hin, ka bonchauva na khut a pe doh ahi, ana hi, hatchungnung pen ka Pakai Christa mina ka tao e. Amen. Tua hi TSIK Treasurer pa kona, Pu Singmang a kona, limna thu in ngailhah diu hintin. Ama in, phat ahin man chai chai le abana la sa thei dinga eini kiginpi diuvin, Ngangai, Ngainu, ein hetsah na hen tuin, Pu Singmang in akou tauvin ahi. Pathen in damna eipeuvin, hichelai TSIK ten Pu Holmang kosanga abolna hun phatah ilhun thei tah jeh uvin amasapen pen in i Pau Pathen koma kipa thu kahin sei ahi. Tuni nikho hin CSO langa loi upa ho jong akikouvin, KKL ahin, chutah le KSO ahin, chutah le aloi apai, masang laiya, ana let laiya, ana lal laiya, minister ana hi laiya, loi upa ana kivoppi ho jong akikouvin, chutah le i gam MLA Pu TN Haokip jong, ama tah ngei jong ahung lhung thei tan, chuho jouse jal in kipa thu kahin sei ahi. Pathen in damna eipeuvin, hiche ho ti talou jong chun, khovel a haosa, ama inking, inhenga haosa ho ahin, chutah le Telsing haosa ho jong akikouvin, tampi nahung thei uvin, nahung thei jal uvin jong kipa thu kahin sei ahi. Tuhin adang tampi seipong katin, Pathen lungsetna jal a hitia hi program che thei a i um uva ahile, injo program kichai phat le TSIK ten mepo cha hi henlang hijongle, changpah mecha hijongle, ankong kasem uvin, hiche chu ineh soh kei uva, i kikhen diu ahi. Houlimna phat khat ana nei u hitin, Pu Lutthang, Chairman TSIK phat ana nei u hitin. Tuni phat pha eipeuva, i Pau Pathen thangvahna kape masapen in ahi. Abanin, tuni nikho a, hiche muna i sopi pau, Pu Holkhomang, a insung mite hon, tile, a insung mite kiti phat le chu seipi toh kilouvin, hilouvin, Telsing ho kati ahi. Telsing hon, u le nao jet le vei, insa inlang, Henglep Kendra, Saikot Kendra, mipi ho jousen, nadom uva, lenpi tah naphasah nung uva, thina natoh phat in, i u i nao in bon hichan idop doh pi le uva insung mi jet chun, Kusa ipu ipa ngaina a ibol teitei u angai ta. Kusa chu bol dinga kahung kigot lai uvin. Amasapen tah in kachate ho, TKK ho, ngensena kanei uvin. Amahon jong tom ngai an suk, hoilang lang an mei hita ding ham. Kusa gen khat tha thei ding ahi te, tia kipa um tah thu in pe phat u chun. Thi kiging ngai lou kihi. Adang dang kiging thei in, thi a hin koima kiging thei pon. Hiche toh kilhon chun, keihon jong kiging lou beh chun tuni nikho ding hin kan gong uvin, ka gon u chu. Hilanga um, u le nao, lamkai ho, haosa ho, achuti le mi upa ho, CSO a lamkai ho, hilanga um ho jong haosa ho, hilanga tuna kilem lou dia haosa tu jong nati, upa tu jong nati uvin, naboncha kei uvin naphat u mantam tah chu, TSIK in, isopi pau kusa na kabolna uva, kan kou ni op dingin nahung soh kei uvin. Hichea, phat masa a kamasanga treasurer pan asei bangin, hitabanga phat mantam tah nanhom khat uva nahung jeh uvin, kakipah behseh uvin, nabonchauvin kalemna salam kape e. Hiche ho hi thil loupi tah, ipu ipate Kukite idan dungjuiya chu thil loupi tah khat ahi jeh chun, tuni hin, donse da ving lang ileng, adehset in, Henglep gam mite ho, Saikot gam mite ho, ahung pena Ukhrul gam mite ho in, iti dan a, ahenga kom pau, unau pau, ita don lu ham, tia, Kukite kioimona lah a jao ding kahi u chun, keihon jong, hitabang hi, aloupi, aloupi lou chu nahon, naloupi ve, nati ma leh le, naho thu hin tin, naho iti mal mal nati u le, naho thu hitan tin, tunia hi, isopi pau, Lhanchung melchihna a, thitai tina melchihna a, tulai in tamtah in song adoh in, songdoh khu gamgi in akoi in. Hiche chu Kukite a dinga chu kusa ni hi gamgi ahi. Athi le ahin kichetna ahi. Thina chungchang a hi ajeh dan chu, acha khat, hiche acha abompa khu kamat ding ahi. Hiva thina kachoi ding tia ahile. Akangpa ana jong le, ikopa pen chu kimat tokha chu hithei lou ahi. Vohnom jong kusa na dinga chu, hiche vui ding ahi tia ahile, ati pen chu, akap kathei poi, amat kathei poi. Ahilou ahile, anai angoi ho jong kimen thei talou ahi. Kimen ngai lou ahi katina. Hijeh chun, thina chung thil, thil cheh tah, thil loupi tah, Kukite ipu ipa khan a in chepi, thil loupi tah chu tunin keihon jong, isopi pau hi, i u i nao ijeh uvin hibanga achoi a, achoi sang nungin, eihon jong, he u le nao, nasopi pau hi, alhan chunga hin, gentheisan khat kalonsah nauve, ti leu hen, Kukite dan dungjuiya, Pathen in ipu ipate khanga pat a ahin sem a, in jop peh u ahi jeh chun, hung loupi inte kati uva kahin bol u ahin, hijeh chun, Henglep gam a, ama adehset a Henglep gam a, MLA kaina gam a, haosa, upa, ho jong hi kikoman lou tamtah aumin, adehset in tuni hin, lungset tah in Henglep gam hom a, MLA kaina gam a, haosa ho, kakou ho, lungset tah in, nung dingdoh peh uvin lang, Janghulal, nangin, kimelchih u, adang jong, namu le, ama hi, Ginkhomang Kipgen, Chief of K Munpi ahi. Ama khu, Ginkhomang, Chief of New Phaisat ahi. Adang, adang ho, namu le lungset tah in hung ding bou. Demkhongam, Chief of L Phainum. Kamu khel ma. Adinga kamu khel ma, kamit hi chavei thimai ta jeh chun. Ahile, mi thum ahung e o. Henglep gam kula haosa chu mi thum ahung e. Ahile, hiche a kima ho, hin sei kit ing kating. Teisem haosapu, na um le, lungset tah in hung dingdoh peh bou. Lal nang kei o. Ding o. Molcham haosapi. Hei, ma ko he. Abanin, Zalenmun Haosapu. Lo, Jimmy. Lenkhoen. Kholmun Haosapu. Ale, Khomoi Haosapu. Balin Bethel Haosapu. M Sunggil Haosapu. Ni chu. Kipa min. Adang dang chu, adang ahitai. Pu Gaopha le Telsing khosung a haosa kikou ho chu lamkhat a ahung jong um intin, ahung lou jong um intin, akho chu kasei jou kei tapong kating, sei thei pong kating. Telsing insunga khai upa pen, Molnoi pa, hung ding u, Paokhomang. Abanin, Kutu pa, Thangupao. Helam, helam, nang ding u. Atagin. Ding to, ding to. Nang na ding, ding to. Ama khu, atang he. Abanin, Leikot pa, Tongkhongam. Pa ko he. Abanin, Changlei pa. Hung ding lou nom le. Abanin, Songdo pa, Reverend T. Janghun. Ahilou le David. Ale, Muipha pa, Lunholal. Ka kou ho lah a. Mi jouse chu seipong kating, alu a jet jet chu hin sei kate. Maokotte. Maokotte. Ui, jamu. Kami. Kuki Inpi Manipur President Pu hung ding doh peh kipa um inte. Abanin Secretary Pu. Abanin aloi agol angei tahtah ho kakou uvin. Kakou lah uva hin adang dang chu hung khat nan tin kathei lou le nin seipeh uvin lang. Pu Lamkhen Kipgen, ama hi election atet masa penpen a secretary ana panga, alhengkai lah a, alhengkai masa loi lah a jao ahi. Abanin, kasei kit um am mi. Chu chu district a kaphah lou lai. District a Kuki Inpi Churachandpur President Pu le team ho nahung u le, eihin doh peh u. Ahile, district a, hello, General Headquarter a ti am, KKL Pu Kamthang, President Pu le, aloi ahung le, ahile, Kuki Women ho, President nu, hung lou. Abanin, khat jong um kit ni kilom numei ho lah. TKSU President le a team ho. Oh, bai. Abanin KSO Churachandpur le a team ho. Hung don doh peh u. Ko jong ko hi. Nung lang ho gari te yo no chu. Ding kit te bo. Camera in la pai la ve. Ko i lang ho. Nung lang ho. Jao na. Pa. Abanin. KSA. KSA te ko, KSA te. He pa nu. KSA. KSA. Kuki Chief Association. Abanin KCA President pa. Abanin, ka Ainu Jang Haosapa, le kilom e langa, hung koi sung, ai, ma ko. Ainu Jang Haosapu, hung lang ko. Tunia, Khokin khovel a i kou ho le i mi poimo ho jong chu hin tin, tuhin Saikot MLA pun jong hung up jeh uvin, Pu TN Haokip hung din tuh le kipah in ti. Chule, tunia hi keiho ti tang kating, agen hin then ho chu TSIK ho hi jong leng, u le nao lamkai a um tah tah ho hung up jeh uvin, keiho sei ding atam poi, i sopi pau lhan chung melchihna gen thisan khat kasoh u ahi ti chu Kukite danpi dungjuia kahin sei ahitan. Hiche kal chu ken kasei ding um tapon, alah a lamkai hon jong naloi nagol ho, ti natoh khompi u ana hi ding jeh chun umang hi. Nasei nom u chang khat chang ni um tei ding ahin, kiphalam lou hel in. Keiho abol ho tunia dinga chu a in nei ti tang kati na. Kihoimo lou hel a in nei ho chun kasei ding chu chen bep ti an kasei kilam le ngaidam uvin lang. Conductor koma phat nakithum u jong le pha, nakithum lou uva, ama chu nakihoutoh nauva nakimit at u jong le nangho thu thu tan tin, kei sei nom tan tin tan kasei kilam le ngaidam uvin. Amen. Houlimna mantam tah toh in kiphondohna phat ina nei uvin, tuin Ngainu phat napeh kit u hitin, nungah Ngainu lasa dingin kakou tan ahi. Tuni hi ka sound u jong hi Youth Club hoa khat kajah meimei jeh u hin sound hi akisuh lou jeh in, athepna bang tah in ingailha thei pouvin, aphamo kisa lheh jengin, a-o phatah a ngailha ho hin a-unu sangin athem joi ti hi atamjon asei hi. Tuin houlimna phat chomkhat ana nei u hitin, amasapen in Pa Lamkhohen Kipgen election ana tet masat pen a election secretary pa ahi jeh in, ama phat ana pe u hitin, ama kichai chai le kei vel din um talou a, Pu Paukam Maokot pa in hin jui pei pen tin, amani houlimna phat ana pe te leu hen, kipa um inte, tuin Pa Lamkhohen in hin pan le phat te. Jaum tah, nu le pa, pi le pu, u le nao, tuni a ESIK in Pu Holkhomang ei dalhah nung uva kosana an bol hi, bol dinga lom tah an bol u ahi jeh in, amaho chunga masapen pen kipa thu kahin phong in ahi. Kei jong jan hi lhah chun eihetsah uvin ahile tuni hin Pu Holkhomang ngailu ijat ham tah hung ding ahin ti chu kalungin kagel in. Akivui ni lhah chun la thuseina phat jong chu um thei talou ahi jeh chun, hitobang phat hi um ahile kei jong kangailutna thucheng themkhat beh kaseidoh ding ahi ti hi kalungthima kana kikoi ahin. Hitobang phat seidoh theina kamu jeh hin TSIK lamkai ho chunga kipa thu kahin phong in ahi. Ahinla asei dinga lom tamtah um ahin, cholah a chu masapen a phat kachan jong hi vangpha kakisah in, lungmonna ding le lhamonna ding thu imacha chu kiseidoh lou ding ahi. Hijongle kana kikop lhon dan kasei nom ahi. 1963, 64, 64 kum a chu Gandhi Memorial High School hi ama lamkaina a hung kibol ahi. Keiho jong eimi student class, Churachandpur Government High School a nakai ijat ham tah hi kaum uve. Tun um tapon SDC Thenkhogin, helou um maithei, helou jong um maithei in. SDC ahung kai in ama chu Thenkhogin chu. Ama lamkaina chun KSO kiti in Churachandpur Government High School a chun kiloikhomna kana sem uvin. Kiloikhomna minin, KSO minin, Churachandpur Government, sorry, sorry, Gandhi Memorial High School kibolna a in sahna ding mun lai in kana pang uvin. Thanom tah in pan kana la uvin, in mun khat chu jon sao thim tah khat hi, lei kana sep sang uvin ahi. Lei kana sep sang nauva hin, aman houlimna chun, tuhin gamla tobang ahin laiyin, hijongle phat khat le high school a kipatna lamlen tokah geiya hi necktie o, asuh a se, ato a se hung kigol mat ding ahi ti chu kalungin in kamui ti chu ana seiyin, alungin a mu chu tuhin alhung tai. Eiho lah a lekha them dang dang ana um henlang hijongle, Pu Holkhomang in high school genthei tah a ahin bol hi kangaito tengle thupi kasa mama jeng in ahi. Phat chomkhat jouvin high school bol a genthei ho le hahsatna ho kisei tapon tin. Phat chomkhat jouvin grant in aid ahin mu in, Gandhi Memorial High School grant in aid ahin mu in, grant in aid mu masanga chun kei jong kana kia het behseh poi. Ahivang chun ama chun eina het jing hi maithei in tin. Kagol lhon lai a hi, kiphatseina ahipoi, ju jong don lou, kuva jong ne lou, chulou jong sep lou. Cha bou hi kadon ahi. Ana het mi kahin, Kuki National Assembly kiti, U Khayang toh kana pol lhon in, U Khayang President ahin, kei Secretary kana hin. Hiti chun, Churachandpur lang hin kiloikhomna, Kuki mina kiloikhomna jong chu pan kana la ahin, hijeh chun ama hin Secretary pa hi koi ham ti chu, khat le ni, tahsan um tah khat le ni ho a kona chu ana het ding ahi. Kei jong Gandhi Memorial High School in grant in aid ana mu phat chun, ka in a hung in, LP school oja ana pan pan sangin, kei koma assistant teacher khat hung pang tan. Grant in aid jong kimu ahi tan, tin hung sei in ahile, kei jong kakipah lheh jengin. Hitobang tah a eingailu, i u te, ka u te ho, dan hin kagel in. Gandhi Memorial High School assistant teacher hung pan ding ati chun kei jong thupha lou hel in, kana che in, 71, 72, 72 in ama MLA, chuphat lai a chun U Khayang President ahin KNA a, chomkhat jouvin aman KNA President ahin la in, hiche lah lai chun jong, kei hi amanchah khat chu kanei peh in, KNA President hung hi phat chun Secretary kanei kit in, High School langa headmaster hijongle KNA President ahin, kei jong ama noiya assistant teacher hijongleng, KNA kiloikhomna chun Secretary kana hi. 1972 a MLA election hung ding phat chun, atahsan mi khat chu ana kikha mai thei intin, ipi pi ham kana gong lhon in ahile, KNA ticket in Inglem a hung ding tai. Kilhenna kiti hi democracy dungjuiya chu japi in athalheng ding u, adeidei alhen ding ti ahi. Hichun Inglem a phung asanga sei ding chun, sei ding kham chu phaisa lou sa pu bou hi kahet ahi. Ahung dingin Henglep Assembly Constituency sunga eimi cheng jouse chun kana dei lhen uvin, koi phung koi chang tilouvin kana dei lhen uvin, kilungto tah in pan kana lauvin. 1972 chun ama MLA ahung kai in, phat 72 phat kichai lama chun State Minister jong ahung hi in, Manipur State sunga hin eimi MLA North District langa jong aumin, Chandel District langa jong aumin. Ahinla ama chun ipi asei tam tia le, Manipur Assembly sunga hi, State Assembly sunga hi, eimi lah a hi Churachandpur in ipu ahi, ana ti, kahethem poi. Ipi sei nei dem ti chu kana gel ji. Ama election secretary ana kipang ahi jeh chun, ipi pi ham thu, ipi pi ham ho jong chu eina hetsah ji in, kana kihoulim ji lhon in. Election committee kasem ding u hin, tila KNA President ana pang U Khayang, ama chu lam chom khat na, party chom khat na che dinga kivote phat chun ilo ding hitam tin ahung sei in ahile, kakihou lhon in. Tuni mama hi election committee isem ding, U Khayang chu kei dinga jong anoiya ana kiloipi khat kahi in, pai thei ahipoi, nanga dingin jong pai thei ahipoi, election committee hi tahsan umtah chairman a alhen ding ahi. Kana ti chun ama jong dih asa in, KNA Executive Committee member amu jouse koma chun emergency meeting ana seipeh in. Ken jong kamu jouse koma emergency meeting kana nei lhon in. Chuchun, Khayang chu election committee chairman akilheng in, abana chun kei secretary in, ilheng kit uvin, committee 15, mi 15 vel chu member in kasem uvin, election committee a chun. Member jouse chu kisei seng tapon tin. Election campaign kahin bol ding u hin, chairman pan group khat apuiyin, secretary keiman group khat kapuiyin, candidate pa hoi Pu Holkhomang in group khat apuiyin. Aman Milong lang, Leimata lang, Power Loktak Project langa pat in Henglep ahin jon in, kei group in Teijang Loikhai kachon touvin, Henglep kajon uvin. U Khayang le aloi ho chun, Tuilaphai a kipat in, ahin chon tou peh uvin, Henglep chu kimuto nau mun ahi. Akimuto nau mun a chun, Henglep khopi a chun bong khat kathat uvin, Henglep area, Henglep toh kinai a um kho sese chu kakou khom uvin, neh khom don khom kabol uvin, chua chun Pu Holkhomang kilungto tah a support pe a kaisah ding ti thu chu kasei uvin. Kasei u chu aguilhung in, hahsa lou kei in, 1972 a chun MLA ahung kai in. Aban ban ahung kai touvin, Henglep a hin li vei ahung kai in. Thupi kasa in, ama jeh in Pathen kathangvah in ahi. Ajeh chu, Kukite ilhahsam nau, ihahsat nau Pathen in ahe in. Hijeh chun ama Pathen in ahin mangcha in, japi thalheng in ahung pang in, government a, assembly a, chuti center a, ihahsatna ho jouse apolut thei in, ama jeh in, inchen khosah hihen lang, ichan ham geiya khomu theina, khosah thei nei jeh u hin, ama jeh in Pathen kathangvah kit in ahi. Alungdamsa Imphal a pat a Churachandpur ahin jot ni chun, ken jong ka u ka naote ho kana kou khom in, Chawthimunpi haosapu lamkaina in, alim jong lampam a kana tahdoh uvin, ngailutna jal in ahinpu hon jong gari eikhampi uvin, keihon jong bol thei thei thu chu kisei man talou ahi jeh chun, eiho a dinga pon loupi pen ti jeng utin, Saipikhup eiho kana khu uvin, chuchu kabol thei pen ahi jeng in. Tunia hitobang program TSIK ten ahin gon uva, Lungtup, lungsunga um, seidoh theilou kiti chu ponat um ahi. Ka seidoh thei jeh in, nangho jeh in, ka kipah lheh jengin, nangho jong na kiloikhomna Pathen in phattheiboh hen ti hi ka taona ahin e. Chun tuni in, gelphah louvin Saikot MLA pu jong hung jaovin, ama chunga kipa thu kan sei ahi. Chan chu tan pi ka kipah e. Insung mi hon, hiche kin loupi tah nei uva, phai langa um sese nin kou uva, tuni hichea, e custom dungjui uva, loupi tah kosana kin hi insung min akibol theina, hichea jao, akajao thei din Pathen ka thangvah e. Adeh in tuni hi, insung mi lamkai ho chunga kipana hi ahelouvin, imachan gel ponte, ahivangin, hoisela, heho dinga tuni hitobang, adeh a, kosa dinga lom tah, MP khat insung mi khat, hiche kosa louva, umlou ding chu kei jong chu ka puna kei, phai langa jong ka thim ho ho. Hitia hiche hi kan ti lai tah u, nan bol na hi. Keiho, ka kipah le. Ka lunggel uva chu gu thim, ama, ka gon uva ahitai. Insung mi nan gon le vang chu phat chu tilou le, phai am sese, kibol diu ahi ti ka vang chu. Kan kigon thim uva ahitai. Nan bol lou le, Pathen thangvah le ta. Hung kipah tah hung vaikon kahin. Adeh in, U Ngamjang jong, Saikot MLA hina in sel a insung kin a, hiche kin a hung jin, ama chunga jong jana kahin pen. Tunin adih tah bol dinga lom tah chu, Pa Hopmang chunga hi tuna themkhat beh kasei lou va le kei jong, kamu koi lou ve. Hichu, ama hi, kaneo lai hi, 1986, 86 vel a chu, kei jong chu, hiche lai tah chu Telsing lah chu, number one a ini kingaito lai. Tuni a BSc kabol le kei bou kai tam ta ka kingai. Ahile, Lekhotinthang in Bangalore a science abol le atiu le, as keini seh seh chu top dan a kani kingaito lai ta. Keini chunga chu Robert Seilam ta kani kibol lai ta. Ahile, Pa Hopmang ho chu ahile, chungnung tah kikoi ahitai. Ahile, 87 in kapan, tohsetna hin toh ta. Hichun kei hi atamjon nei hepouvin tin, kamin hi Paokam ahin, Maokot Pakang chapa kahi, Paokam. Hiche lai tah chun, lekha isim nop lai tah ahin. Maokot gam khu ivet na ahile, ahah dan dan chu lai chu ni ni, keng ni, nikhat lam lhingset, gari a kona kiche. Ahah dan dan chu. Gari jong lhung behseh lou. Ahivanga jeep hi thinang chetna chu lhung ahi. Hiche lai tah chun, Kol langa hung kon sopi u le nao ho jouse chu hapta khat tabang chu ka um u ahi. Hoisel in ama jong chu lang in ka lap uvin. Lang lap kiti le vang chun, atamjon hetapouvin atin. Maokot gam chu gam khangtou louvin nom tange, Africa gam dan in. Keihon vang lang lap chu kana bol u ahi. Hiche hi chun, ilung aneo toh, jet le vei a Naga ngan beh ahi toh, i kiti dam ta kium lai tah chun, napa Holkhomang ahung e, eitipi. Phai a kipat a ama, Pa Paolen toh, Pa Paokai toh ahung uvin. Ahung e ti seh seh chu message sai lai chu wireless bou hi, tua mobile lam. Ahung uve, ti chu Chassad Police Station a kona Assam Rifle hon in seipi. Ahung lhung tai. Ahung lhung di tamtah ka ngah u le accident ti, tipi kit uvin. Vah chun accident hi phat vah chu, adih tah seh a NSCN-IM ho, hal vai tah ahi. Koimacha, Khopa mang kimo ko ko ngam lou ahi. Ka rifle ka kimat in dal, ka dal lou le. Mi jouse chun ka dal uvin ahile. Ama pi chu kidang tah chun, kei ima thu kam lou pi chu. Napa Paolen le napa Linkho kivet ta, ati, ama chu nop tah in anem in ahile. Kidang kasa behseh. Hiva kipat a keini hi, kingailutna sangtah kahin nei u. Hiche chu hin, tuni tabanga hi, ahile, kang kivop lhon dan chu MP an tep tan, hoisel in ama, mi akidanna tah khat chu, keini hi pacha kahi vang ucha vop ma kivop kit kahi ahi. Ami simple dan chu. Avel in tel sim te ama tabang ka vet vet vang kamu thei te ahi. Akhua chu la pacha kihi, ahivang ucha banga kakivop lhon. Alunggim neo si kei koma asei ji. Hey, Paokang. Lam nei chong ji nei sa to ve ti pi. Ti chi na lunggim pian mi gollhang kichu a nang ya. Kati le. Hichan a chu kivop kahi ahi. Ahita chu thil ho hi frank tah a kana kivop lhon. Ahile tun ama hi ahung kichai tan. Last a keini kimuto na lhon chu. Tun khatvei night khat chu hi kaga lenglut in kaga ve na hile. Ega jang kei, hevang chu hena lai a kidan khat chu. Nang na ning ba du, it's okay. Go ahead. Heva chu, aban subject chu um kit te. Hiche chu keini last word, parting shot. Hia chu, ama um lou phat in, ajan jan in kin ang kadan lut in, Paudalin le Mama ho toh kakisuto uvin. Ahile, kalungthim a hin, kapotdoh nom hih ve, kidanna tah khat chu. Aman kapa vui sese a jong chu ahipon kalungthim a hin. Ahia chu katuti umdan. Ajing jingkah matah kipat a kang kipat u, thil jouse kabol u. Nilhah a hilai a program a insop lut u chun kalungthim hi aum na ba ji. Kidanna tah khat chu. Hichun kei jong kipah tah in kakilen, hilai tah a kavui tai ti khat chu kamu hichun kakipah in. Aman jong hiva chu cheta nei ti tabanga aphatai tia hi kakilhahna dan kala. Hichun kalung ana vah lhon in, ahile cheta nge hepa ta phai langa kakile. Tunin hitabanga ama lhahna kiti hi adangin hilangin hona sah lou vanga kosa hi keihon thupi kasa mama jeng uvin ahi. Ahi chu kosa hi thusim a kan in kine ahi, ahe jong nam tu ahi. Hithi hi chi teng le, phulsam nun, ipi nan pu am tin, apai pehcha ven. Avetna chu imacha umlou ahile, kinung che tan tan nung song teng lang ahi ama. Na. Hia chu ni sagi jou teng le hin, lharam lhah kibol a ama hi kisol e. Hiche keiho khun, thinglhang a vang chu, salnit kabol uvin, jet le beh a khua koima kalutsah hi. Hiche khang a jong kilengdoh ahi. Adih tah sea chu, tuni i natoh ho jouse hi kavet na ahile, langlah tahtah chu, i vet na ahile, tuni tabang hin, ama tabang chu man lang hile, tua hi kisei le, mang toh kilou tan. Akhai, akhai a, Molnoi pa ang kiti le, li, li, ha, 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 ta mipin kisa man lang. Khai sagi min chun lang kilah phan lang. Kibolna vang chun i lungchim set ding ahi. Ahivang hichu thusim tabang in i nei tauve. Agam khangtou lou jeh kiti le, keiho hi, nangho hi centenary kum 100 Christian ngan beh nahi tauve. Maokot vang chu Golden Jubilee kahi nalai uve na, kum 50 beh. Ahita thusim hi neo neo khet jeh chu kan sei hi. Practical a kan to ho hi. Hia chu, tua i vet na ahile, ama hi tuni tabang a hi kigel hen lang le ha a. Hoisel a tuni a hi insunga mi khat hin hoisel a ha ho thei mong ahitai kati. Hichu, kei kapa Holkho thi a chu kapu in kitom ahi. Akitomna thuchang chu kana kol a mang lou ahi na. Koi ji koi cha ang nei a, koi a tui ga tuna kanao mit seng. Lamlha tham thei poi, khomol a tham thei poi. Mu thim le lhum le nul lam hi ven lang. Mu jin a lhun le, achel in tho kha ngan. Hiai vai hi, nge thi le puten achel kikhai hi na. Atui chu, ai pia vet sa ma ti le, ama hi, mona nei poi. Ahi chu, sa ye ni tiang yang na khun. Hoisel a, akam a khu, umpi kam a khu, atui kikoi khu. Ipi avetsah am, iti ahile, kholang a hon akivetna chu. Ahung thi teng le, ahumpi khat chu hung ngai, bola ko ham kasopi that ati le, ama hi, meithai nu atui hi ahu a, akam a khu um khu mem. Ama chu, Sobi na sut na chi e, bo ve keihon ka that chi ve kiti a. Kilhap nai ni kinei jui jui. Kineo lai ang chu, gul kan tha khu kan nge lou kaneo lai hen kahung lou gul ngong san khat. Gul khat kan that ne he pa kati le, bem, ken ka that ne. Chasat pa na that ne ti ta. Ibol le chasat pa jeng kitha nai chu chasat pa thai ti thei ram ka nom he kati le. Hilou, a gul khat chu hung ding. Waham ka sopi that ta chu ding an ho pa ne. Chasat pa na that ne ta chi ding. Chasat jong hu lou lou ding. Nang ni do de. Hiche kipat na chu sa ka thao, vacha ka thao. Keiho tha le he chasat pa tha le. Hita chu, kani kilhap nau ve. Hichu tobang a chu, i custom uva hi, hoisel a hi, neo neo um ahi. Hoilang khat a ning khat in jui kha le kei ka kipah le. Tuni kosa tobang hi khat ahi na. Alha jong dam in tin. Insung mi a tuna, adih in, akhai a, khai sagi jong lhingset in akium. MLA pu jong amin. Aloi angailut U Jimmy jong kamun, mi jouse tunia hi ngai, ama jong kipah mama inte tin, alha hin. Da vang i dalha hi lai ven na, kipah ding hi ti, toh phondoh nom in hichan chu kipah tante. Nungah Lamneilhing a konin lah na ngai u hitin. Iti jou jou le, Pa Mangkholal phat mang ding. Iti jou le phat ding. dan phat pha eipeh uva Pathen thangvah in hen lang. Ngailutna kin gon ho chunga thu kahin sei. Hi, aga ding masa loi a pang ding jong chu kagel behseh pon, lamkai organization leader chom chom tamtah, phalam jong kihi cha ahi. Mi seinom tampi hi um ding katahsan. Jong kin so seinom kati. Bolkhomang hi politician hi. Kei politician kahi pon, ama politician hi. Politics thu in sei kati. Ahinla, tunia kakipana khat chu, kei le kabol party in Haokip hi U Holkhomang kit kana hi hon e. Kana jui hon in. Mihem hi Pathen in talent eipeh, eipeh lou pai. Akihi la. Kei jong kalung mama jeng politics. Ahinla Pathen in hiche politics a ding chu eigo. Ahile kaloipa hi K.L. Haokip hi. Ama hi chomkhat lou chu, apupa hi neocha hi taimona jep jep ahin. Na phabep ni ma bai. MLA bon te, na nailou te, jong te nailou. I Thangkim in Saipi, ami a kigot tabang ahi, kati le. SDO hotel a chun, SDO office hotel a chun. Keini gol ta kakimil. Ahinla Pathen in talent apeh ahi. Ama jong leadership dinga Pathen in gol ahi jeh chun, ama jong ahung ding in. Tuhin, apu nunga ahung kikhai tou peh in. Apu sanga jong minthang diu, ahidoh ding a jada jong na um maithei. Ahile, chahin pat ahinla tou in tuni chan hin Saikot MLA ti. Tunia hi, ama hi Saikot MLA keu se tapon. Lamkai masa, Pathen in eipeh u leadership, Pathen in Kukite dinga eipeh u chu U Holkhomang hi. Ahile, ama in eidalhah nungin adang inei tapouve. Ithong ha mama jeng. Khat kaga seinom kit le kei jong, adamlou lai ding mi ve. Tua kati, khatvei kati masa ta nahou thei kimi. Pau Jali, nahet nam ama hi? Iti la katahsan pen tah chu iti khai dam? Ahile, chun neokhat chu kakihou thei, ala houpi thei tahtah jong ahi tapon. Khatvei kaga pin le, alupna, amitlhi na pot neo neo, houpi thei jong ahi tapon. Ken jong kadei bang kasei thei tapon, aman jong adei bang sei thei. Hichu kakimuna hon anukhah pen ahi. Tile, tunia phat kaga chan jong chu akilom mo na lou jong khat jong um e. Mihem in avet da lah hin, Ngolvang hi wanted list number candidate chu hiding ahi. Hijongle kei hi, Mangkholal chu wanted number 1, Holkhomang number 2 ahi, ati. Ahile tunia hi, tia kei jong chu phat chomcha khat gasei dinga jong kilom mo jong kahi lou maithei tin kagel in. Kakipah in, lamkai te hon phat nen bolpeh ding kakipah. Chule U Holkhomang a dinga ivet hin, a politics le akichepna ho chu ihe uve. Ei ta jing hung a kipat a politics a hung kichem a pat a la to ni he soh kei. Ahinla a politics thu lampang kihin sei pong kati. Ama hi exemplary. Ahile mi lunglen a ding le Kuki chate hi jou ding behseh kahe. Achule Dorcas jong atouvin, akoi jong i umna. Ahile ipi ham, aji jong hi, kei hi lang Dorcas hi, kei a vang le 10 vei lang beh kanoi ding ahitai. Ahinla U Holkhomang in, numei hi kinahpi lou jo. Tunia pasal hon, U Holkhomang a dinga, U Holkhomang hinkho a kona exemplary la jo. Numei hi jep ding hi. Ani sa. U Dorcas jong ama hang hang jong ama na limsah lou pha. U Dorcas jong alo ji he di. Achate jong hi sangtah a phoh lou. Chutile, apa chu pachung le chu hetsah uve. Angol thu bu bu apa nop nop sei jeng ahi. Ahile miching, mithem, milen, mija um khat pa, ama um masanga anop nop masei a ipi asei chu, eiho kihen lang le, napao chu napho teitei. Ipao chu, ana thi mo, ana khongai o, iti di. U Holkhomang in imacha nu le pa kam khat cha jong, apho lam jong hilou. Ho, melse tah jong houset kha lou. Hijeh chun tunia hung khom ho hin, ama thi ta jongle, anunga exemplary, i copy diu chu, ji hi vo lou ding. Tile, i nu le i pa hi, houset lou ding, lhaset sah lou ding. Ale, hiche jeh chun aman ipi chu, hichea kona chu ipi aga hin lom, i ti ahile, tuni. Le lang khat a chun koi tabang chun, alolhin lou jong gel nau nate. Ale tuni alolhinna tah chu ipi ham ati le. Pasal, eiho hin ipi kiti ding ham. Gangte chu, Gangte, Paite ho, adang ho thansu ati. Tuni a hi ama hi thansu. Athi jong thi phat jong ahi nai. Molpho tah a thi jong ahipoi. Vangphat a thi. Ipi jeh ham. Anu le apa avui. Tuni hi pa hi chate na vui hi koima hi thao nom behseh lou chu ana. Hia chu anu le apa phatecha in avui in. Chuti le, tunin ama hi, cha thum in, acha thum in, phatah chan ji achate toh avui uvin. Chukal val a inneipi toh jong damin ama hi asang. Hiti tabang hi itam lou mai ti. Ale hiche chu hoiya hung kipan ham. Chunga kona hung kipan a, nu le pa aja dih le, aji, ipa, aji angailu ding na, na mai ti. Akhoset ding na ngai. Hijongle, aji chunga hin lungthim se tahtah hi agel poi ti na chu na. Hichan gei a hi, phattheibohna chang ahi ne. Hichun tuni hin ama hi, athi nia chu le, kei jong hi kidang tah khat, thil khat um e. Kei jong chu pa ka pastor pau toh. Loite ho khat toh gari a hi, gal dinga kahung kisah u le. Apai man a gu hung ju. Ka dukan sunga hu katou uva le. Thil kidang tah e. Holmang thi nia kathil tu hi. Anoi langa thing hap ding Shaktiman chu. A driver umlou a. Atou lang tah hung lhai in tin. Ka dukan mai a car ka koi chu, ata le bung ti chu ta chu leng ji. Ale, aji, chomkhat jou a chu ka vet kit a le, ka scooter jong chu apam chan kit nalai. Ai kidang, kidang. Thil kidang khat chu gari driver bei a ni kitat tu kiti chu. Churachandpur a khat na jong nalai bei te. Ale chi chu, Holmang thi ni khel khel jong hi nalai. Ya chu, tuni thil kidang khat. Kei tunia, ka ga sei nom chu. Ka loipa, ka golpa hi dam nalai. Tunia hi. Saikot MLA se jong le. Ama hi neo vanga khu le la len ni ngai na. Atahsa hi, feet 5 hi 5 ma mana jing chiap hi jong le. Champra masak thi le sum agun lei ba hei ni. Tien in abol ahi kiti kei le thil se po. Kiboi lai uva chu Kuki War Declaration declare ahin bol. Ale chu koiman atahsan lou chu. Ale thinglhang post TN news a hung sut tah jeh a chu min atahsan jeng u chu. TN na hai bin chum ngen ti jeng u. Hia chu tuni a hi ipi sei jong le khan. Holkhomang in asei ahile, ipi ham ti min attention eipe. TN in asei ahile, attention. Ipi ham ti min gel a. Hia chu leadership Kuki society dinga i leader. Holkhomang thi jong le, ei dalha pi ka golpa. Chingthei le ma vang man hin khu hin man ni ka de. I kingaina hi asang ta. I kingaina hi ama bou hi ta. Saikot MLA jong ahin, Singngat MLA jong ahin, Heli MLA jong ahin, Saitu MLA jong ahin, hoilai jousea MLA kahi ti pa hin nahai lou ne. Ajeh chu nanga chu. Mi ipi ham nang, ipi ham election a nang, hin dei lou jeh ham, ahilou le hin vet nom lou jeh ham, ahilou le jat chom chom a eng mihem koima perfect lou na chunga koima lungdam soh kei lou mai thei. Pathen in leader ana koi vanga. Ahinla hiche leader kahi ti pa vang hi. Kei chu le leader kahi jou tapon. Kaji kacha jong hi vekol jou lou kahin kei. Ahi chi tabang bep mai chu kahi ta. Ahi a chu tunia hi kin encourage kabol nom chu. Golpa, hanin lang hangin. Manipur Kuki chate lai hol man adalha ta dia chu nangma ahitai. Ngol thei nahi tapoi. Tia chu neo hi mai pu. Goliath jong chu David in atha chu na. Neo hi a chu hi pu. Pathen in lhuh phatah pi thil kidang tah ahi. Tia chu tunin hanin lang hangin. Nachot nachan Kuki gam chan nakam hi ding ahi. Ken tunia hi lungneo nanei lou ve. MLA Kuki tampi, Kuki sing jat kingaina kei ti pa hi. Ka loi pa hi. Kaga tilkhou nom ahi. Hichun ngol thei hitapoi, kichemse thei hitapoi. Lampet a nakive diu ahi ti pa hi. Ngolkhomang adalhah nunga chu, ken jong ama chunga kikhai ding. Eiho jouse jong, mi jouse koimacha hi politician jong kithei lou, Pathen in talent jong eipeh lou, eipeh lou. Hichu talent apeh ho hi Nebuchadnezzar banga chu ngol lou hel ding ahi. Hichun tuni hin kaloipa jong kahilna hipon na, kahomtho jeh a chu, ama bou bou tua hi Pathen in eipeh hi nalai din. Adang ho jong kei kahi, kei kahi jong ti nante, leader kei ti te, MLA jong um nante. Hijongle mipi le nampi le Manipur mipi vet dinga chu TN bou hitan ahi. Adang chu kataimo na hipon. Ching nauvinte, ching jongleu apha jep pouve. Ajeh jeh, dalha poi tiuvin. Sot kaga sei thim tan. Leiset golngaite kikhenna dingin, kol ni nava soh tai, damsel. Leiset chunga hin lungmonna umlou, ati. Nikhat kipat in nop la sa jong, ji kipat a mol bang in mol. Tuni, Ngolkhomang, alet lai, alal lai a, ipi ham, anop a, akoma che a, avet maimai jongle kipah holoi chu tampi tuna hi um jing ding chan. Hiche nikhat kipat a nop lai sa uva, nom tai le na, li kipat a mol bang in amol tai. Tuni hin itobang kap min ngai kit jongle hin Ngolkhomang chu imu kit talou ding ahi tin. Ahinla eiho dinga ipi ham adalhah, exemplary. Vetsui thei ding. Ken jong, copy a, ka copy a ahile, ken jong ka jo lou phat ding atam in. Ji jep lou ding, nu le pa lungset ding, nu le pa kamseh a hou lou ding, ti pa hi nasatah a pan ka la. Ahinla, mi apenpen lala chu ama bol tabang lom, ken jong ka bol jou sam pon. Ahinla, hiche chu ken jong akhoh pen leiset na, mitna uva lai ni, ati mai chu. Ima ipa mitna uva lai ni. Inu le ipa vang. Tuni hin, Kuki chate ho phattheibohna channa ding ahi. Inu le ipa hi ijah uva, ingailu ding. Eiho hi humility alen lang maimai in um tauve. Mi sanga bol pha jo ding. Mi sanga challang jo ding. Mi sanga thupi jo ding. Mi sanga mi chunga mi doh le mi hi hina pa chu eima ho quality ihet lou jeh uve. Hiche tabang mihem itam tah jeh u chun boina tampi um. Hiche chu hilou ding. Kineosah jeh a Pakai hin jeh a kipaman chu haona jouse jabolna chu nahin na ahi ti chu. Athum chu. Solomon in athum chu 100% athum. Lhitna le haona ding mai athum pon. Angailut amite Israel te a dinga, apui theina dinga chu chihna thum ahile, haona jabolna ding bolna ti. Hijeh chun tunia politician ho jong het diu chu. Loupina le thuneina le thil dang dang hilou pi. Amipui ho, Kuki chate ho, anampi ho chu, ahin het bou bou a le Pathen in extra word apeh ding ahi ti pa chu kasei doh nom e. Kasei sao le tan, eingaithem un lang, ikipana u hi, nikhat kipat in nop la sa jongle, li li pa amol bangin amol e. Hijeh chun tuni hin, Holkhomang chunga ikipana u chu, tuni a hi, athi masang chun ilung u among e. Ahinla, tuhin, eidalhah ta diu, li li pa amol bangin amol e, ti. Hichun tunia hung ngailu a hung khom ho jouse, ken jong ngailutna, U Holkhomang min salam kahin bol e, kakipah e, kasei e. Pu TN Saikot MLA phat napeu hitin, ama kichai chai le la khat eisahpeh diuvin ngainu ana kiging le kipah inte, tun Pu TN kou tan ahi. Ngailutna jal a hung kikhom loi lamkai jouse le milun nulun, lal le pa ho, amasan jana salam kahin peuve. Ama hi eiho Kuki society lah a pen vangpha ahi kiti le kijou ponte. Sapten, whatever he touch turns to gold ati banga, atam kha kha chu sana soh toh kilou. A school a student kana hin, a leadership kana mu in, a judgment kana mu in, aban kit in politics ahin bol kit phat chun, tu jong chun kaloipa Mangkholal in asei. Volunteer a kana pan u, kaloipa vang vang hi thosa banga avei u chu kate pute. Aja. Kei Uyang Khulun ita. Uyang Khulun a chu mi gentleman tah necktie kyo cha, necktie nama tu a lou. Ei jong chu kisapang nalai tu in ka chu ti mo. Uyang Khulun ji mi Lamboi jong hi. Hiche area khu jana campaign a duty assignment a kache khom lou ahi. Ujung ma khuang kagel lou, kagel doh kit nai. Mi pumpi in alungset atahsan jeng chu thil kidang tah. Politics a um phat chun leadership ahin lan, Kuki society ti talouvin whole Manipur a leadership alai. Mi jouse toh akihou thei. A achievement ho hi kavet na ahile tampi tah aum e. Ivoi niu chun Lekhochingthang in phetpi khat ana hen kakipah lheh e. Hiche nia chu meeting a asei jou lou jong tamtah um nalai ahi. Ahi ti ahile Lekhochingthang in jong compilation khat bol hen la. Tua Doctor Abdul Kalam Azad a wisdom, ama team in angailu hon ahin phondoh bok khun, Kumang toh kiha vop hi damna lai hen lang hile forest kakai jong chu khat ahi. Ama um ta hijongle adang akivop naipi, close quarter a vetsahna in ulam hen jong aumin, Churachandpur circle a. Manipur circle Imphal langa jong khat le ni um thou vin tin. Nai tah a kivoppi hon. A wisdom, athusei ho quotation tabang khat nei. Khat example chu, Satan hon meeting khota khat akouvin, a meeting nauva chun, ipi ti dana Manipur gama inatoh jouse hi mipin ilahpeh u hitam. Eihon toh ding inei tapouve atiuvin. Akinam kolthang seuvin, Burma lang ajon tauve ti ho tobang. Tohna tah jong kilou, thuchih chu khat. Adang kidang chu. Manipur hi banga hi bang lom lom phamoi vam ti chu. Atina hin tin. Chutobang thuchih, wisdom tamtah idalhah piu ahin. Amanthai sangin, compile bol thei thei in bol u hen lang. A wisdom vang chu TSIK ten publish bol uvin lang. A publish man ding jong chu ikithona ahi tiu na. Hiche chu Pu Haokhomang ngailutna a ibol thei chu. Kita. Pau min. Insunga kapi Dorcas le naote ho se jong ikikim uvin. Chule ajao thei, alom se jong ikisuto uvin. Mi chu tama tam hi chu ahin tuni kho tabang hin mi hung jou ta hih pet ta. Thil man tamtah. Old Kuki le New Kuki a dinga idalhah piu. Kasumil thei lou beh kakipah na. Chavang Kuki kiti pa chu Pu Holkhomang, Pu Dinglei, Pu Kaikhogam, Heuchungkai, Pu Thangkhalal ho hung kithouvin. Eiho pi hi Old Kuki, New Kuki hi insung khat la kihi a, kipang khom thei talou. Iti diu, akitiu le. Chavang pai tau tin kut bol tau te. Kut family khat. Pi ngai chu kati. Ahile tunia hi kahepoi, koi tabang over enthusiastic bol pai ho in chavang ikoi teitei u le. Cultural integration abol pau hi hung chavai dam ti tabang. Kaboi jin. Kut family hung kiti teng le cultural integration ahin, Maring ho jong, Anal ho jong participate ahung bol thei u tapoi. Society khat na identity ikiphulupna diu, root, ikonna, kholdohna dinga chu cultural identity chu important ahi. Hiche idalhah piu hi priceless sah pau a, sim jou lou, sei jou lou, aman ahitan, hiche hi ikichin jing diuvin ama memory in, ama legacy in. Athah beh in tuna hung kikhom lamkai ho jouse, masanga kakoi nom e. Aphatna sei jou lou tamtah aumin. Thilpha bol kiti hi mang lou beh ahipoi. Kan ute. Chule thuchih khat asei, adanga kida. Ami kum chu jat jat lamkai hung hita chu criticize bol ding ham chu um ding angai na hi a. Thongkhugen in, ai bola ni dem dem u. A Nehru sangin ni dem jo vin kati ahi. Ale Pu Holkhomang chu. Chuta ni dem uva ahile, ka sai kap jong sei tang u ti. Ka be hi chu sai tam ta kap. Ti chu ahin. Damin tin adalha aji achate le eiho se le angailut se Pu Holkhomang legacy i gam uva i umpi jing tauhen, ka kipah e. kiphondohna khat in jo a hung ana kiphongdoh man lou mi themkhat um jeh in chairman pun phondohna phat chomkhat hin kathang te. Manipur ngaina chu anukhai hung um teitei uva hi. Pu Mangkholal chu kaphondoh masanga ama hung kidin tai. Ama jong hi kei a dinga kapute ahin. Election laiyin mi khel ahi jeh chun jeep khat apuiyin achangseh louva jeep dimset chang ahin pu le kapu chun Mangkholal kisah hi Holkhomang election akai pu le keiho hin anungol lou khohsah u ati. Hiti geiya chu mi ngam mi pontho ahi chu thei nom. Anina a Pu Jimmy Lamboi, Pu Mangkhothang dam laiya Mangbu hon la sah diu kisah u ati. Ngon na chom diu kingaito uvin lang ati le. Ngai jeng pau thang sin ka belap pin. Dunkhel hon na gam jo jo diu kiboipi uvin kati. Ni chu kasei kati a khat pin kasei ji be ati. Pu Jimmy Lamboi jong hi. Henglep pula mipi ho chun, Jangkholam la sah jeh a Holkhomang vote kipe e, ti le va. Ana um ahi. Hitia sah ham, kaga pot, kakivet le uina bu, ipi te mu, kaga pot le nungah ho uina bu abang e ti ham khat. Asah le, mun khat na, Tehse ni hi alai chom hona, ajuh tang lom na. Sitari. Hiti a chu la sam mi ahi, Pu Jimmy Lamboi hung dinpi lem chun kipa min ti. Ha, pa he. Chule, haosa ho jong hi, ahung nukhai um teitei uva hin. Ahung nukhai na mu le, adeh sen in Henglep pula ho, ding kati. Na um kha u le lungset tah in hung ding uvo. Kipa ve, ahung lou le. Hiche chu kan phon be nom hin tin. Kati hi. Kuki Inpi Churachandpur President Pu Daniel Gangte, hung dinpi le kipa min ti. Ma ko e. Adang kaphon nei um le, nin hil jiji uvin lang, hichan chu kaphon nei ta hen kakipah e. Houlimna phat chomkhat ana nei kit u hitin, kasei banga chu houlim nom tamtah um jongle, atih tih ho hi hung kipe ding phot ahin. CSO tamtah um jongle, ikikhai lhah nau khat ahi jeh chun, amaho thakhel dingin Kuki Inpi Manipur in phat in manpeh uvin tin. Chule hiche lai kimvel a kho haosa jouse kikou ahin, amaho thakhel dingin, M Songgel haosapu in phat in manpeh uvin tin, amani chu hung kitol lhon phat le kipa min te tuin, Kuki Inpi Manipur President pan phat hin le kipa min te. Ngailut um tah. Kei dinga jong, Kuki nam a dinga katoh khompi, Pu Letkhotintang, President Kuki Inpi, Delhi, tengle insung mite, tengle eiho Kuki Society a dinga senior politician a inei, Pu TN Haokip, tengle TSIK lamkai ho le, nu le pa, haosa upa, nai le gamla kona hiche kin gelkhohna hung pang ho jouse, amasapen in ngailutna salam kahin peuve. Tuni nikho hi sei ding tampi chu um jongle, akin dola chu sei ding chu um behseh louvin kala kin in. Athi ni, alonglup nin Imphal muna Kuki Inpi Manipur thalheng in sei dinga lom vang chu kana sei u tam tia chun, bol dinga lom tompum chu kana bol tauvin. Hijongle tuni nikho hi Kukite ichonnauva chu khosana kiti hi kala khel lou le. Athi chu thi a, hiche chu leiset a kisemte jeh a chu leiset chu iso tauvin. Tuni khosana insung miten abol u hi. Ingailu tau Pu Holkhomang chu athi ahitai ti photchetna kibol ahi. Hijeh chun insung mite jong athi ahitan, ilah uva um tapon, i in uva um tapon, i veng sung uva um tapon, hijeh chun lhase tapouve. Ngai lheh jongle hen i ngainau ngaimil taute, ti chu tuni nikho hi, Pu San nikho hin, Kholkhomang Haokip, ama hi i lah uva um tapoi, athi ahitai, ti phutchetna kibolna nikho a chu, Kuki Inpi Manipur jong chu tampi hung hi jong lang, thalhenga kahung pan u ahi, ti chu avel a kaga sei kit ahi. Vel seina hilouvin, hiche Imphal mun a chun themkhat kasei u chu, injon kamasanga houlim hon asei tauvin, i nam uva dinga hi Pu Kholkhomang contribution, ahiloule nam Kuki a dinga akiphalna le atohdoh ho hi i vetna hile, i society uva amang lou ding exemplary khat chu ahi ti chu kaseidoh nom kit in ahi. Ajeh chu ama hi kasei tauvin educationist ahin, politician ahin, social leader ahin, achaina athi apao thei chan geiya chu consultant a kanei u ahi. Thulahna, thului thuthah tengle Kuki nam a dinga thu hi ama hi panmun chun pang ta hih jongle, retire ahi nunga chu aneo toh jong kihou thei, alen toh jong kihou thei. Kuki in a nam kihouna kabol u le, driver anei lou jeh in rickshaw a ahung jin, ahung pang jin ahi. Hiche ateh nung chu ahitai. Gari len a nung thou nge kati le anom pon, rickshaw mama kile kit ji. Hichong chu kamelchih tah khat ahi. Ahinla ama phat sung laiya hi, keiin ama chanchin hi sei ding hilang kei chapang kahi jeh in, kasei khel chu tam ding ahi. Kaseidoh nom pen tah chu ama hin thet anei poi. Kuki nam a dinga chu ipi jongle kiphaldoh e ti vang chu tunin avel in kaseidoh nom kit e. Ajeh chu MLA hin, minister hin, minister ahi jou nunga jong Kuki Inpi president dinga akitepna ada deh poi. Tulai in gazetted officer khat, milun mithem khat, aching e, aphai, athem e ti jeh chun Kuki nam a dinga hi social ikiloikhomnau Kuki Inpi lamkai ding hi kimu jou lou. Ama vang a minister hina jong dalha a Kuki Inpi a dinga chu panla ahi ti hi kinelna beiya mudoh khat ahi jeh chun ama jal in Pathen kathangvah e. Hijeh chun 1993 a Kuki Inpi Manipur hi thuchin lai ahi jeh chun tua ilah uva um talou pu le pa tampi ama jaona hin, Kuki Inpi traditional garment of Kuki. Hichepa chu chohingna ahi chun, hiche chu founding member khat ahi. 1995 a pat in 97 chan gei chu term khat Kuki Inpi president a hung pangin, 1997 a pat 2001 chan gei a term nina chun apang kit in, Pathen phattheiboh jal in 1999 a MP a ahung kilhendoh phat in, 99 a chun ama kikah hilou, ama MP ahitah jeh chun ama hin MP hina lang chu ana jop tan ahi. MP retire ahi jou nungin, hiti chun keiho dingin kathulah nau ahin, tengle, Kuki Inpi te kingaina mipa khat chu athi tokah seh gei a chun, injo a kamasanga seiho khat in asei bang chun, Pu Thangkhosei toh aumna kache hon in le, eihe hon tapon, Lelen Paojalen in, nahen nam tin phatah in eive hon in, ei, iti kahai taham. Kuki, Kuki, eiti hon. A Kuki Inpi lang chu he, sei kit talou in, Kuki amani, Kuki, Kuki, eiti hon. Hiche chu kakihounau jong achaina, alungthim kichep behseh louva, achaina khat hi a chu kaga seidoh ahi. Hijeh chun apao thei lai, alunggel thei chana chu Kuki a dinga chu kiphal le thu le la natna kanei u. Mipa khat, athin in kasei tan, ama hin eidalhahsan u hi, nam a dingin ong hom lentah aum e, ti pa chu kana seidoh in, hinla tunin, kamasanga seiin, asei tan, Pu Holkhomang um ta hijongle, ama bana hung kilelha chu senior most, tu le tua MLA hi politician inei u Pu TN Haokip amin, kamonpin, kakipapi e. Hichun, Pu Holkhomang eidalha jongle, ama aumin, aman jong phat tah a inam uva dinga chu, Inpi a dinga role ana lah ding kakinem e, ti jong chu kasei be ahi. Hijeh chun, seitam pong ting, kosana inei u hi, Pu Holkhomang athi ahitai, ilah uva um ahitapoi, ti photchetna ahijeh chun insung mite le, tengle, angailu chengin, lhamonna nei utin, tunung tuban le, lhase le lunghem in um tapoute, ti chu achaina kasei khel lou, nakingaidam te kakipah e. Tuni hin lungkim pou tin. Isei thei chan isei lou uva ahile, iti nong kisei tapon tin. Kei kakipana khat chu ahile, oi, Pu Holkhomang hi tuna thi in ibonchauvin ipu lal soh kei uvin. Koima hi ama thi hi apu thi mang tapoi. Kingaito le ama jong chung cheh uva lungsetna nei thou inte. Ama hi ahin lai, high school abol lai uvin, kei le Nemlhupa kabepa hi case kanei hon. Petition kasosah hon le, khat teni kakhut akithing bou ve. Ata kaneh ji ahi. Ama chu aham le tot lou, tah lou. Mi nomsa tah khat ahi. Ahile, ama hi aphet dan hi, Holkhomang hi ijat um jongle nu. Ama tabanga melhoi ipen lou diu. Kukite lah a dinga hi ama le Seikholet hi kalheng in. Kavet a hile, pamei kasa mama in. Malhon, Dinglen kithet le, ama sanga phajo kimu ding ahi, tivin tuni chana amu lou ahi. Hiche jeh chun eini hon. Oi, Pu Holkhomang hi, eiho tha vang ahipoi. Athet amen chu thil chom ahiuvin. Ama hi pamei mama ahi. Tua jong, MLA Ngamjang isei uvin. Apha e, ama jong akhantouna laitah ahin, phaten hin bol tin agamsung le ahosung amite ho. Ama vaipoh banga poh ding. Apoh them lou va ahile vang chu ama jong police in sa ham, ahilou le, eilou ham khat chu ibol ding ahi. Ti hi neokhat kahin seinom in. Kagel a ahile, petition kasuhsah una, ta khut ahi ti laitah chu ivet a ahile, ahilou a thusei u nan sei. Akum thum jouvin, Hili Bante in MLA kai in, hiche petpet chu aman nop ahin sa uvin. Tuchan geiya hi ama hi mi minthang, mi melhoi. Kimkhat in Holkhomang hi numei chunga nalih ve ti ve la. Ama nalih hilou pi chu amelhoi jeh a chu. Numei hon hi bang sa bol lou le, ama agel lou le, itin asei ham. Hiche jeh a chu igel a ahile. Keiho Sogit hi, 58 kum a kabol pen u hi aman sikul khat eipeh uvin. Keima min bol jin. Kabepa Seijang hin, ojan, LP ojan pang hitin. Ajole, olo le, ME ibol diu ahi ti kei. Itohna thak he, kei le kathem lou, oja kapan dam. ME ibol diu ahi. JB ibol diu ahi ta, JB a kabol u le. Aman LP a dikokna hi bolpi hon chu ahithei tapon, kalungthim u kitoh tapon. I kah kit hon ta. Ti le chun, keini bol mo he. Achunga ka lung a oi mo hon poi. Ama vang ka lunghan na khat chai le. Kei hi di la ka chi. He thong in, hol ma ko mai chi de ha. I chi diu ba ha, pha ve ta. Kei ka sei diam ma chu ka tin. Ka chi hon le. Ama jong chu kidang asa hi chu. Khosung lai ta ka ba lu chu kidang asa. Kati, kati. Hung tu, hung tu. Nang thil khat ka bol lu le kan ku te ni tha di vai ta. A le pian bol dap ta hung ai le tu che nai ma cha bol lu. Hiche lai, hiche lai, ayo vang a kei chu lhasi chom lou na. Mi la sei na la chu. Hung tu, hung tu min. Thil khat ka bol di he ti jong chu a phat a phat jong ta. Ai va kai ti se a. Ai va. A jo la ngam jang tu tin mi lhem la chu hi thei ta lou de he. Ti le chun tuni in ko hon. Hitabang ko sa nan bol uva, i pu i pa chon dan a nan bol uva. Ya, yo si lo ho hi ti hi ta ka hung yo. Ka hung yo kei u hi i ve lai le kipa um le jeng in. Lamkai na them uvin, a sei na them uvin, a bol na them uvin. Kipa me. Hichan chu ta ka sei khel ho, i ngaidam uvin la ka sei khat chang khat chang ni Pathen boh ta hen. Kipa umin tuin a ban na cha la kit u hitin. Injo a introduction a na jao man kit lou. Kuki Women for Human Rights ho jong ahung uve ti thu kija jin, amaho chunga kipa thu ina sei uvin. Ahung ho chu lungset tah in dinpi u le kipa um inte. Kipa ume. Tuin abanin la khat na ngai kit u hitin. Pu Jimmy Lamboi jeh a MLA kai lom lom ana hi ahile, Pu Jimmy Lamboi o hi vei kingai le thanop um le jengin, hijeh chun Pu Jimmy Lamboi in la khat hung sahpeh diuvin lungset tah in kahin temme. Lasa dinga nin ko le lamkai ka kipah thei jeng in ahin. Ka la sah masang themchat ka sei thei dem ti ni, uma phat ka thum ahi. Ajeh chu ka hiti kisei lang le U Holkhomang hi kum 50 dehchat tong kibut lhon ahi. Kum 50 lhing dehchat ahi. Ahung dammo, MP hung kai louva, bu kahung kikhen lhon thu ahi, MLA hung kai louva, kahung kikhen lhon thu, na kah da sia chu. Keini tabang kibut di chu mi um pon tin kisei jeng in ahile. Aning akah. Akil koi ka het soh kei ahin, ahivangin chu chu sei pou hitin. Kei themchat ka sei nom chu. Keini ucha hi ka kibut lhon a hi kei hi. A peon dan a kana pat ahi. Hijeh chun minister ijat pai vang a chu bang chun peon a bou imu jing ahi kei chu. Ahi ti chan a chu kei chu. Jao khun lam chao imu behseh lou. Peon a chu ei chu ti koi jeng ahi. A driver a ka pan. A sangol a toh ka soh bang ka pan, a chate kai le le hung ka pan. Le u Chingthang te ho loi, cha chua chong te ho loi, koi ho loi, kin kan don ngen chan ahi. Ichan gei a kan kibut lhon ti chu, aman jong, sei le tin, sei in tin, kei vang chu ka hile, ka in ka lou ka dalha, ama koma ka be jeng ahi. Chule, election a jong hi, asei jong chu adih nan. Kei jong hi, mol ka neh deh deh hi. Ajo le ngai sei jo. Mangvung in la sa de kidon in la kigel in lang. Telsing na kho chau di kigel a ti chu. Hiche chu. Ajeh khat uma sei pa Mangthong chun. A Holkhomang chu kei chu vet da behseh sei den uva chu sei khum ei sei khum le he. Ajeh chu jingkah khat hi. Lamboi, ngo. Pa Mangthong koma ka che tim ti pi gel em ati. Kei chu che nom mong mong lou kahi chu. Ati, ko te te ka che lhon a le. Ka duh lhon chu. To pha ding iti lou pi Pa Mangthong chu ne vang ka tu lhon chu. Ami ma mi jung mo, mi jung mo kin chu. Khohsah la kin hi lou gel gel. Ahile. Pa, ipi, iti ni kigel, ipi pi di gel ne mo chu le. Ei, ma sei pou hite. Mangvung pan la sa di kigel in lang Telsing pan ko chu kigel tang an ti. Ajeh chu aman he kihet kiu kiu. U Bang hin, Holkhomang hin. Ajeh chu, an seidoh na lai mun chu ahin. Chukit le, ajo le nga, ti an sei khat chu, Holkhomang thusei gimnei tah khat chu, dang dang chu, pal dang ta ding katin. Thilha ho kihou uvin ati ama chun. Kei koma hoitah a sei hi. Thilha ho kihou khom uvin, meeting abol uvin. Hei, eiho pi kidia in tao te bol dem tapoi. Alou a khat ahung ding jong thilha pu khat chun, ibol inem, ibol diu hi a numa. Bol ding a pi mi lhep ding, suhset ding, toh ding hi bang ja numa ibol a eiho kiri a in diu. Khat, a chief pa haosapu chun, hilou, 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 sei. Ibol na jouse u, kihon abol chai hita chu, ati. Mipi hon abol chai tauve. Thilha ho kin um tapoi, ibol diu khatcha um tapoi. Kiri a in tauve, kiri a in um tauve, ati hi ama chun. Athilha hina kona kiri a in top jeng ahive. Thilse bol na jouse hi mihon abol tai tina ahi. Hichu U Mang lunggel a hung potdoh a semthu ahi. Chuti hin tin. Chule, jou langa khat ahin sei kit jong chu hiche hi. U Holkhomang hi mipi ho hin tahbeh in kisei lang hile, abol phat lam hi koima chan sei nom lou. Themkhat abit mo jou langa ahin sei chu. Sung ka sa pun sei chu. Achi maimai chu mihon asei. Achi chu ahin, kei chu kivop jing kahin ama minset kei jong minse del. Mihon na welcome uva sa ahonpeh u kei jong kaneh tha kit le. Ahita chu, ama jah lou vang kei hi, mi jousen asei kit e ka koma hi. Na upa chu nangni hi. Mi phalou le mi phalou kivop nei lhon che ti. Ka phat lhon lou ding sang ka phat lhon ding tamjo ahi kei ning a chu. Nasei hih na mauvin, ama hin mi khat dum khat jong anei poi. Mi genthei, mi chaga, mi haosa, lekha them them lou ti khat jong anei lou hi ama hin. Mi jouse hi. Mi khat in, he U Mang lou le he pa sum nei pe nom te. Ka nei lou hi chu ka so a, pe tho tho ve nei ka pe jeng hi. Ti u ya na mi kihom hi te. Ahi nikho a chu aman hi ama hin. Tahbeh in kisei lang ama hi tulai a MLA ho. Tulai minister ho hi lang hile. Crore crore a building achoh ding, crore crore a in asah ding. Avet ji umlou ding hi, ahivang ama hi tabang mi chu ahipon. Anei jouse chu mi toh anei khom, anei jouse mi toh kihom. Chule ama ding tum gel lou mihing chu ahi. Ahi ti a chu kei jong, imacha in abolpeh lou ahi. Ka kibah chet lhon ahi. Ahin anungjui a. Tua Mangdol teu lai, Jamjang ho, chule Ulamkhen teu lai, le Siamjakam teu lai, Khaikholam teu lai, vang chu kham kham in. Ana bol bol, na sem sem, na semdoh gam tai amaho chu. Amaho chu lekha them jong hi min te, them lou la, ama vang sem phoi ta semdoh ahi. Chu chu hin tin, ka sei nom chu, na sei nom a uvin kei, masang jep ma chu khat ve ka che le. I ve in, ka kiu, i mang sei thip behseh tapon. Lilin chun, he pa ka pa Jangholam hung a ho, ati. Ati. Ka pa Jangholam hung e, ati jong le lim sa lou. Ahile, akoma chu ding kahi, Lilin chun achapa chun. Kei jong kahi chu ti tak, kei jong kahi chu, ahin ti. Ka lungdong ta, kihou thei talou. Ahile, phat chabot jou vai ka che kit le, hou a hou thei talou. Ahin le, iba kiloi dam, mi ama phat Pathen asem hin tin, aphat dung, aphat dung ahin tin. Athusim asei u le, tamtah asei ding kanei hi kin. Ai, abul a kipat kum 50 sung thusim sei lang, na ngaichim lou diu ahi. Henglep gam sunga, uili lah mat lah ka gel lhon na ho, thoukang lah ka gel lhon na, vot lah ka chin lhon ho. Ani ka tamtah um ahi. Amasapen a, 72 kum a Henglep haosapu in ahi. Kulang na jang hang sese, Henglep hang sese, meeting abol nauva, kalsah ding a chu. Mi jong kikhom. Adih tah in kisei lang le. Henglep haosapu kem chu, bona nam lha jeng, chim jeng, mi tam behseh. Hichan a chu, kana vau, kana len u hin, tun kisei song le, akichai ahitan. Hijeh a ka sei thei in ka kipah in Pathen ka thangvah in nang le bonchauvin Pathen in boh hen. Tua kan sah ding la hi ahile. Eimi la ka sah lou ding. U Holkhomang in, ka chena lhon popo ti chu in sa o, eiti lele khat chu ka sah ding. Ama dei lhen ahi. Ala chu Meitei la ahi. Meeting khat a kijao popo le, hoi khat a ti popo le. Lamoi. Punsi hi sakna sakna. Ti chu hi ama chu kan sah ding. Kum 76 lang kita jong ama toh kinai thou ja. Kisot ding tai ve teng ama kusa din la sa pi nga ma di hen ka. Holkhomang di sa di akan sa di bu bi. Agi ta ka sa di bu. Ama geldoh na. Punsi isei sakna sakna, eina pham leitroba'nsida, hilakpa ngairi, hilakpa ngairi. ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯀꯌꯥ ꯃꯪꯈꯤ ꯑꯩꯅ, ꯇꯣꯔꯕꯥꯟꯁꯤꯗ ꯐꯝꯅ ꯐꯝꯅ, ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯀꯌꯥ ꯃꯪꯈꯤ ꯑꯩꯅ, ꯇꯣꯔꯕꯥꯟꯁꯤꯗ ꯐꯝꯅ ꯐꯝꯅ, ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯞꯍꯜꯂꯤ, ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯣꯛꯍꯜꯂꯤ, ꯑꯋꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯁꯨꯔꯗ꯫ ꯑꯄꯥꯝꯃꯤꯍꯣ ꯃꯩꯔꯥꯟ ꯕꯤꯁꯥꯜ, ꯃꯪꯗ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯔꯝꯂꯒ, ꯀꯥꯟꯅꯗꯔꯦ ꯈꯜꯂꯕꯔꯥ, ꯃꯇꯝ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯍꯜꯂꯒꯦꯔꯥ? ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯅ ꯁꯛꯅ ꯑꯩꯅ ꯐꯝꯂꯤ ꯇꯣꯔꯕꯥꯟꯁꯤꯗ, ꯍꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯥꯏꯔꯤ, ꯍꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯀꯌꯥ ꯃꯪꯈꯤ ꯑꯩꯅ ꯇꯣꯔꯕꯥꯟꯁꯤꯗ ꯐꯝꯅ ꯐꯝꯅ, ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯀꯌꯥ ꯃꯪꯈꯤ ꯑꯩꯅ ꯇꯣꯔꯕꯥꯟꯁꯤꯗ ꯐꯝꯅ ꯐꯝꯅ, ꯍꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯥꯏꯔꯤ, ꯍꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯊꯥꯞꯂꯕ ꯌꯨꯝꯗ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯔꯕꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ, ꯃꯥꯏꯊꯤꯔꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯟꯒꯗꯧꯔꯤ ꯑꯩꯅ꯫ ꯄꯥꯌꯦꯜ ꯐꯤꯔꯥꯜ ꯐꯪꯒꯦ ꯂꯥꯛꯄ ꯀꯦꯇꯨꯀꯤ ꯎꯃꯪꯗ ꯂꯝꯑꯣꯛꯅꯔꯦ꯫ ꯄꯥꯌꯦꯜ ꯐꯤꯔꯥꯜ ꯐꯪꯒꯦ ꯂꯥꯛꯄ ꯀꯦꯇꯨꯀꯤ ꯎꯃꯪꯗ ꯂꯝꯑꯣꯛꯅꯔꯦ꯫ ꯏꯔꯥꯜ ꯏꯔꯣꯜ ꯇꯠꯂꯀꯥꯟꯗ ꯏꯁꯥꯅ ꯏꯁꯥꯕꯨ ꯁꯛ ꯈꯪꯂꯔꯦ꯫ ꯑꯄꯥꯝꯃꯤꯍꯣ ꯃꯩꯔꯥꯟ ꯕꯤꯁꯥ, ꯃꯪꯗ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯔꯝꯂꯒ, ꯀꯥꯟꯅꯗꯔꯦ ꯈꯜꯂꯕꯔꯥ, ꯃꯇꯝ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯍꯜꯂꯒꯦꯔꯥ? ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯅ ꯁꯛꯅ ꯑꯩꯅ ꯐꯝꯂꯤ ꯇꯣꯔꯕꯥꯟꯁꯤꯗ, ꯍꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯥꯏꯔꯤ, ꯍꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯀꯌꯥ ꯃꯪꯈꯤ ꯑꯩꯅ ꯇꯣꯔꯕꯥꯟꯁꯤꯗ ꯐꯝꯅ ꯐꯝꯅ, ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯀꯌꯥ ꯃꯪꯈꯤ ꯑꯩꯅ ꯇꯣꯔꯕꯥꯟꯁꯤꯗ ꯐꯝꯅ ꯐꯝꯅ, ꯍꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯥꯏꯔꯤ, ꯍꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯥꯏꯔꯤ꯫ Pu Jimmy Lamboi damsot hen lang, a-o ingai jing theina diuvin, ama chunga jong la ngaitah isahpeh jiuvin kipa thu isei uvin. Tuin houlimna phat chomcha neilha kit u hitin. Amasa in Pu Lunkhojang, Chief of Phaisat in phat hin mang intin, ama kichai chai le Pu Thangpao, President TKK in phat hin mang intin, chuteni kichai chai le la sa thei dinga nei kiginpeh diuvin Pu Linchung kahin temin e. Kei hi Lambai Chourai seilou, agom agom a kasei ding ahi. Aman theilou ding e. Kan koteng khun na thusei agom be, na kahethei pouve. Tuna jong hi ahethei, tia ham khat um na mana te. Phaisat hi Ukhrul langa pat a 64 a hung kichoukai ve. Tuilai area Pangsang gam, Phiran gam kachoh in, kakhosah lai u chun, thingkip a khun Manipur Rifle hon lam bol din ithou tauve, Henglep block um le he. Kalung ana behseh. Tuilai area khun lekha kahom in, block lampi lai dinga chu che thei nai. Eiho jong hilang ilai diu ve kati. Mihon iti thei dem, mi government in sei chu. Eiho jong government hi ve, kei hung kipei nge kati. Kachen, Molnom West kalhung tan, leu tin Thangpa koma hin kasei. Oi Pu Vumang le Oi Pu Thangsei jong tou ahi. Block hi adihtah sei a chu, hiche la chu kol hena achon go ve. Ipi ta Saikot a numei khat MLA ding jui nu chu, Thangkholi hi Tayeng DC toh, i DC pau Tayeng toh, Development Commissioner ahi lai chu. Hung ahiuvin, kol hen te hin tulai na jong uvin. Tui aneng in, anchang aneng in, Henglep chu zero ahitai. Hiche ho jong chu kasei ahile, ama chun khat teni koma chu, Phaisat a pat a hung Risang in nan deldoh ahi, ahi chu het hi u, ati. Kona mama kahi. Ahile, bhara ding la koima nei umlou. Bhara nanei nam ati. Kanei na, hin hol le ngai jing, jing chan in hin hol le ngai lai. Khoi lang lang ama ding toh, kei loipa khat chu toh, mi thum ding chu sum kahol in kamu ta. Kacheu le, Tayeng hi, a in neipi toh, ahung potdoh lhon, akikoi to lhon chu, tema kikhen lhon. aloipa hi jeh chun, hung kilolhing nante ti chu kagel e. Ahile hichea chun biscuit an hom in aneipi. Kaneh u le kaloipa chu thusei louva angen a aneh. Amani neh neh chu kathou le, kaloipa chu boi ta chu, alo lai teh ta. Iti ta ding ham mo kati kei chu, kahing lai sum jong um talou. Ajona ko an vel ha. Thu jong phanan te kati kei. Kahung doh, aman asei. Nahung khansat phat e. Kol hen hon iphat bol file jong che ahitai. Ajeh chu Churachandpur North TD Block kiti chu. Hile ma mong mong ding tina hilou chu. Churachandpur a pat a hilanga hi akilem lem a um ding tina hi chu. Eiho chu block um tin lai mun ho a kium ahi a chu hung kihe. Ahile aman chuvang chu bol hih. Atia hung kihou lhon le thil jouse chu ahe them ta jeng. Chuchu khat ahi kit. Anina keima mitmona khat hin sei kit inge. Ruby Charui Khullen pa khu toh water supply, RWS Manipur a alen ho loi khu kakichu lhon ta. Ahile Charui Khullen pa chun, Ruby chun khu khat mei mei meh akai. Kei chun intake kabol, Phira, Lhanjang, Gangpijang, Tuila, Thenjol, Tiboljang kati le. Kei a chu pass ta. Ahi chu kimu ahi ta. Akimu vang a chu contact lungthim kigel lou, aman akimu. Ahivang chu hung kikem u. Alimuddin in a, Alimuddin Chief Minister ahi hai ta, kai talou. Ahivang chu kikemna vang khu kaga che. Kei chu thil dei chang hilou. Rickshaw khu kache. Alimuddin chun imu sa la. A in a hotel kibolna la kium sa jeng ahi a. Agel le, ana khongai na, aga koudoh, kema pana. Ipi gari a nahung ham mo ta, rickshaw a hung kahi ta, anui anui. Rickshaw chang, cycle chang tol thei lou, sum jong nei lou, ti nai ta chu inuisat. Tia chu, lekha khat hi, ipa hin pen, ipa kahung kit rickshaw chu. Water supply, Churachandpur a jong umlou lai, Keishampat a um nalai. Ahivang chu ipa kaga pe le ipan, computer kou ro, ti le. Computer chu ipi dem, kei chu machine khat ahilou le, box tabang khat ahi dem. Mi hu. CD a kou ro, ti le, CD a jong chu ipi ahi dem kahet lou. SO ti chu kahet. Ahi chan se chu ani kou. Kasei khel. Ipa toh kaga che a chu. Alimuddin chu thase ta chu. Kot hon nom talou. Ahipoi, keiho lang ahi, natoh kikhel ding khat hinte, kei kahe thei poi. Agel gel le an sol lou. Ahung doh karvat chung khat ahung atou kha. Lekha chu ajih. Mase paisa chu leitaba, pang chat chat ba, ati. Adan chu artwork sese nape nati. Contractor ho dan chu aman atam dan chu artwork sese pi chu. Eini pi kisei na hi jong kei. Contact mong mong ilung am lou. Ahile, Semkhulun le Mangkhulun, Chandel langa um water supply contractor. Ho mang koma khat eini puin ti ti chu. Eini chu ho ilunga um lou. Amani koma chun ho order chu. Technical sanction sa chu thum a um in. Ni hi jing le nang kilak ding. Mangkhulun mina chu kasei. Kaga pe le tia thil hon iti na mu ham. Ahile bok, na chu ya chu aki kan gop khom uva ahile lakh khat lang lhing nom ta chu. Lakh khat lang lhing ding pi chu sum chu ya de kine a chu hoilang ipi kiso ta de ham kati chu. Kalungkham. Ahile nilhah ama khu, ache Leo Tinthang pa khu, hotel kalhunna pa khu ma. Kichen ding nei jen, het lo um lai chu. Demmang ho, aho ho, nau chu. Phaisat jong chu Civil Supply Center a kasi. Ache order. Selling agent a jong. BDC a jong pang ding a. Achang se chu work order ana koi khi. Ahile, na chu ya nga kisutu chu. Ilo de ham ti Semlun le Manglun chun. Lungkham in sum na kitopi ti keinin boipi nang e ti. Ahinla ka chutin ajing a chu ka oi hung na. Ka dai len chu athi ding mong mong a pang hita chu. Ipi water supply lai ki al kan. Tua chu. Hiche masanga chu Pastor Khai Kham le agam mi ho khu bong lama crusade bol. Ama chun athuseina hi gollhang neo ho, tailou a kakoi ho la hi pengthah u. A testimony asei u, akao ta, amau toh hi bang sei su ta. Pathen kihou, kihou, kihil te ti kan ni. Ahile, ilunga jong chu um kit lou chu. Ka kisen sen na chu athi pai ding ti ta, koima um lou. Pakai nei damsah popo le, ka lhun lhun le, huhhingna hol tang le kati. Ka dam le chu la, chuche taona ka nei jou a chu. Ajinga ka hung u, work order jong, hoilang nge ham ke. Aphat kikhel ding hita. Kei Chungthang le Khaikham nung kijui ta. Hol mang chun. Lungkham nge pengthah tah ba ham mo. Cabinet akai ding chu banga kinga la la kiwa. Ahivanga chu angkai phat a chu kiche talou ta chu. Ya chu iho. Lam, tua topa, lam lun ya ho. Selling agent pa chu kapi. Koi, koi ham ka chuti ho. Taying koma pu hi leng boi de ta. Sum jong kinei lou be. Tehse ho. Tai king ka pu a, neh le chah ka kihol ta. Pu pen khin. Ya chun lampi jong, work order ipi. Hlang in lampi lai. Tuhin amel hoi toh. Thah le thah pin kit tapon tin, nasei bang uva chu, ichapau, isopipau, Ngamjang in, Pathen laitan a tha ani khel lou vang chu, lungdam um nante. Akhel lou ding vang chu, ahsa tai. Dihtah seh a chu Saikot a ama dinna dinga kisem ahi. Khatvei ka lunga mang lou khat chu MLA din ding ahitai. Janin adap adap jeep ani tol, Gilgal ho te ma. Ka chang te ka yang tol, i kiti da. Nabil ten, en kong a sem u. Ka lung lhan kham lhan, seina ding. Sem e, sem e, sem e, eima thu thu hi ta ka kiti na. Hiche lungkham ho chu kive a. Thil jouse ama aboldoh ho, anungjui ding khangdong le, Pathen tamtah in ven, kipa um e. Phat asot ding a, chi thum, point thum kiging kahin, ichang se chu sei tange. Ka kipah e, damsel. Kuki nam sunga dinga mipa tamtah khat in eidalhah na nung uva, pu le pa chondan a khosa, phung lamkai nam bolna chung uva hung kalsong adin, Kuki Inpi Manipur, Kuki Inpi Churachandpur, KSO Manipur chule KSO Churachandpur apan le Kuki Khanglai Lompi General Headquarter le adang dang CSO lamkai ho jouse chule tuni nikho hung kikhom nu le pa, pi le pu nabonchauvin Pu Holkhomang minin ngailutna salam kahin bol in ahi. Tuchung hin ipu Holkhomang hi ahung dammo, hatah ahung dammo phat hin, insunga TSIK te kiloikhomna kung upa hon in kou khom uvin. Ipu ipa hi mi mantam tah ahin. Ama hi MAS in chungin jong phungpin sum ana kidongin, MLA tenin jong sum ana kidongin, tua hi itiham khat na lhukamna thina tuai le phungpin kosana inei diu ahin. Hiche kosana dinga hin sum le pai phungpin akinei pon. Khangthah lang hon, insung mi ho koma nan lheipi diu ahi, tia ngansena eipeh thung jiu chun, ama hitobang a leiset hinkho ahung bei tah phat chun, in nganse uvin ahile, keiho jong bol thei thei in insung mi ho koma kahung fly leng uvin ahile, insung mi hon jong hung phal tah in tuni nikho program mandohna dingin, in nei go sum le pai ho in toh uvin, tunia sum le pai in toh ho jouse nachung uva kipa thu kahin phong in ahi. Adih dih in ama hi Kuki ngailu tah, Kuki nam a dinga mi mantam tah khat ahi jeh chun, ama toh ban tong dinga tuni nikho hi hung kikhom jouse, adih in insung mi ho jong, society hen lang, insung hen lang, namsung hijongle, tuni nikho sum le pai hung phal tah a itoh bang uvin jong, society le namsung, chule ipi ipi lam hijongle, abana jong ama toh ban itoh jom theina ding uvin hung phal tah in toh jing u hite ti jong kahin tem kit ahi ve. Hijeh chun tuni hin thu tamtah sei ding kanei pon, adang dang ho sei hin ngan sei jing inge kati. Ipi jongle, ipu uvin eidalhah nung uva, eiho jong ama toh ban tong jing u hitin, adalhah insung mite ho, aphunggol mi ho, chule khosung mi, chule anam mite ho jouse, Pathen in ibonchauvin ama tong ba, toh ban ho tong jou ding le tong molso dingin iumpiu hen lang phatthei boh tauhen ti chu chomcha kahoulimna tante, kakipah e. Kapute, kapate, kanung kamato ho, ahin chule insung mi le u le nao kikhom ho jouse kajana chibai kahin pe uve. Thi nikho hijongle lunghem la kahin sah talou ding ahi, ajouvin loite nin ahin salhan tan, adam chengse a dinga, thi nung hinkho a ding le kahin sah ding, nathi nung teng hoilam najon dem ti, lunghel la vang hitalou ding ahi. hoitah eisahpeh u Pu Lenchung chunga kipa thu isei uvin. Tuhin koi tabang Pu Holkhomang kosana a thu chang khat beh asei lou le nommo sa tintin ding. CSO lang hihen lang, haosa upa lamkai chom chom langa ho hijongle, kasei banga chu ihung u hin Pu Holkhomang ingailu uve ti chu proof ahitan hijongle, itah thu chang khat beh kana sei lou ham tia khonunga kioimo thei ding chan gei i um uva le phat chomcha ana hung u hite. Haosa upa chule lamkai te ho jouse le mipi te ho jouse, kei sanga khoh tahtah, loupi tahtah phat mu ding jong na um uvin. Hichun phat hi homtho tah a iman cheh diu hin tin iman soh kei diu ahi. Ajeh chu, ani sima kivui ding kilha ding ahipon. Hia chu tuna hi akilhana ahi a chu na. Thu vang chu tamtah sei dan aphai. Kei dei dan ahi ahile, koi koi hijongle, khangthah hen lang, khanglui hen lang, ate akhang koi koi hijongle, anu apa hijongle, athi ama ahile, achonphat, achonphat lou thusim kisei da hen kati e. Ajeh chu athi hon thei pha talou ipa pang ding ham. Phat sohsa ahi kati e. Hichu chu lhamonna thu ahipoi ti mi jouse kahil nom na ahi. Kapu jong, ijou a kahung hil chun kasalam in, hiche independent lah ding thu chu, lhasetna nei tahin kangaidam tai. Keiman hin boldoh nang kate kan ti ti e. Amaho kapeh le, amaho sanga thupi diu khat in kahin sei jeh in ama chunga kipa thu sei uve. Phondoh louva khoh tah khat aumin, Pu Khaijang lungset tah in aumna muna pat in dinpiu le kipa uminte. Ama hi Pu Holkhomang in election ana tet masat pen chunga election committee chairman ana hi ahin. Lungset tah in hung dindoh pi le kipa uminte. Khut ni beng ute. Amaho tabang hi phat pe dinga kilom tah chu ana hin, hijongle phat uvin adei talou jeh in phamo isa lheh jeng uvin. Tuin insung mite phat napeu hitin, amaho hin, asei nom u jong um intin, atoh nom u jong um intin, insung miten phat hin kilah dingin ipe tauvin ahi. Amasan Pa Pathen kathangvah in, bang phat pha eipeh jeh u. Phat hi living a living lang kasei tan, chuti chun kei jong hi kakiphalam kit tan. Sei ding jong kanei behseh tapon. Masanga jong katamtah kasei tan. Hijongle kapa nangailut jal uva mi tamtah CSO leader hihen lang chule, Pu Haosa ho hihen lang, chule Pu Upa hihen lang, chule mipi le adang dang ho ngailut cheh tamtah hi nahung uva hiche tabang, na experience u share nahung bol u hi kakipah lheh jengin, kakipah e ti val in thil imacha kabol thei chom pon. Tunia hi, hitabanga hi, ken kasei sanga nahon nasei u chu, amanlu jo kasah in. Hichu ken kapa kasei phat sang chu nahon nasei phat u chu, credible ti dan ham tahsan jo min, keiho le keiho kisei phat u le chu, adih behseh hin, nahon jo, hitabang unique experience nan sei u chu, ken jong kajah kha lou tamtah um in chuti chun, keini jong kaphatchom lheh jengin, hiti in, hiche kapa hi unique ahin, unique na chu, uniqueness khat chu, Pathen in jat chom a asem e ti chu, nangho jousen jong, nathusei nauvin, natahlang uvin, chule, ijou a, Pu TN in asei chu, kei jong kana gel thei in, ipi jeh ham lekha hi. Ajeh chu, hilai a um chengin bon hichan, hijat hi isei thei u le, adang tamtah le um nalai in ti chu, katahsan in. Chu kapa hi adam lai a chu ama hin, Ahung kicholdo phat a chu, retire abol phat a hi, athusim kijih ding ham chu, hichun kagel thim ahin chule, hita chu, advice bol ding ham ti, kou ding ham ti chu, kana gel ahin, ahivangin, 2015 a kona hi 17 kikah hi, ol ol a dementia, memory loss hi anei tan ahitan, kipan tan ahitan. Ma 17 la kon chun, khoh tah in ahung pai, ahung in, keiho kagin masang chun, hiti chun, chutabang le ahinkho thusim jihna ding phat hi, ajih thei tapon, phat a hung kile tan na. Ti tua hile ama hin, hoitah in, record akoi in, diary ho jong hi kum 30 lang hi, kum 30 tabang hi diary akoi in. Chan hi lam nalai in, nikho a ipi ipi abol ham ti jouse chu, record abol in, hoitah in maintain abol in. Chuti chun thil tamtah hi, aman jong, ama a kona jong resources aum e ti chu ahi. Ahivang tunia, hiche, mipi a kona, ti dan ham, hiche experience ho hi, chu hi collection hi pa chu, Pu Tian asei tabang a chu kinei thei le. Chu khat hin tin chule, aspect ni um in ama thusim chu ipi ti dan ham. Seina khat chu chomkhat um hen lang chule collection pa chu ijou a. Kei jong kachangseh a kabol jou lou ding ahi chu mi tamtah hi unique experience nei ho chu iti collect kibol dan ham. Chu ki collect thei hen lang hile, khonunga eiho sung jong iphatchom diu, tua aum changse jong, chule khonunga next generation ho, adang dang ho, akhang akhang a phatchom ding hi, nei theina ding hi kei jong chu katup thim in. Achuti lou le, tunia hi, jouse asat pe lai tai sei uva hi, tai kichai pai ding tan na. Hapta khat kah, ahilou le lha khat kah hi, isei pau hi, hijeh chu news ho khu ivet le, immediate news pa khu, hiche khu important ahi, chomkhat jou phat le, news thah khat ahung doh in na, sanga nasa jo khat ahung potdoh jin chu phat le chun, amasa ho hi asuhthip ji, ti chun, achuti jeh chu, hiche hi record a um thei hen lang hile, khonunga new generation ho dinga phatchomna ding jong chu kagel in, hiche hi khat task lentah khat hi dingin kamu in, chule TSIK le TKK hon nan gel thei uva ibol khom thei diu ham ti chu. Hichu kasei nom in, nangho jong katem nom in, ipi nagel u jo lang le, kihou hitin, chutabang hi. Hichu tun, ingailut u chu kihe na, ingailut u chu, imo mansah diu tam, hilou le, kum aja ja chi ding ham ti chu. Eiho chunga kingam in na. Tua hi gangtah a collect lou le, tese ho jong tamtah hi, dia tese ho, amaho experience ho hi mang ding hi na, amaho man masanga hi, amaho um sunga hi, i collect man uva, compilation ibol thei, ibol u le, phatchomna lentah khat um ding hi chu, kahin sei nom in. Chule, hiche, kapa chu leadership quality anei ti chu bon chu kei nasei uvin na, chu khat chu hin. Chule, hiche aman a dream chu hile, eimite hi develop ihi diu hi adei na. Ahivang chu mi jouse hi kichu ahi thil hi. Resources hihen lang, position hihen lang, ipi ipi jong kichu ahi jeh chun, abang le ichang ji hi, na ichan u jong le, kati chu cabinet minister ahi jong le, phat jong le, chun midang chu pe thei thei ding hin, eiho bou bou jong chu thil jouse hi ilah thei jong ahi chom pon na, chuti a chu, hiche tabang development process ahi, aman chun a dream chu hile, Kukite hi, ichan gei ham khat a hi develop ihi uva chule, kisong tah a, ikeng teni a idin theina diu pa hi. Midang ho, isopi u le nao hon, einoise louna diu na, eijana diu, ti chan hi chu, a dream ana hi in, chu chu, ama ban in che che jeng in tin, chule, dih dih a, aman a dream pa hi, hiche fulfill na dinga chu ipi ngai ham ti le, hiche selflessness kiti, Eima insung le eima tahsa tah nopsahna ding ho gel louva, jat le nam hi ding ham, chule adang dang ho, alen jep a gel a, chule mipi phatchomna ding chu, hichu ahi pen in. Hiti a chun ama hi i ngailut u hile, ama tabanga, ichan geiya, hiti mipi dinga kipehdohna pa hi. Eima in ipi kimu ding ham ti pa chu na. Akimu jong chu um nan tin ahi vang chu first priority hilou a, amipi joh khantouna ding, phatchomna ding pa toh hi top priority koi theina dingin ken kit uvin. Chu i bol u le ama dream chu, chule ama in, a dream chu i fulfill thei diu ahi, chuti chun. Abon chekei uvin katin kit uvin, kapa in nam angailut tabangin eihon jong ngailu tin, chule lip service kiti pa hi, chu hi lip service bou te bou tin, lip service kiti chu hile. Athucheng bou bou isei uva, ana itoh lou pau chu, chu lip service ahi na. Chu ngailu e tile, ama chun nam angailu in, keihon jong ngailu e tile chun, ama ingailut u le, ama nam angailut tabang chun, eihon jong ibon chekei uvin, inam u hi choisang u tin ngailu te ti chu kasei nom in, nabon chekei uva, achung uva, kipa thu kasei kit in, avel vel in, tuhin themkhat kin khat kanei nom uvin, chi, thilpha kabol nom uve ti nanga ho in nasei ji pen na, chi chu kabol nom uvin, hichun, ka inkote ho, kakou kit in na, kanaopa ho. Ama vang chu, kou ve chu bol ding chun, kakipah e chan chu kei thusei chan chu tante. Thusei chom, i chepi diu hin tin, ahivangin tuni hi, i pao kin achaina ding ta. Athi ni ajing chun, Kouthang in, ipi le i pao ahi jeh chun, insung min, bol nom tamtah hung um ding, insung min bol masapen ute, ti chu Kouthang in ana sei in. Chuni chun insung min phulou helou in ikibol in, voting ni hi jeh chun akikou ho jousen jong eihung lhatpeh jou pouvin. Hijongle tunin insung kiloikhom TSIK le TKK ho in, keiho achate ho, a insung mi ho gon sanga thupi jo nei gonpeh jeh uvin tunin TKK, TSIK ho chunga kipa thu kahin sei. Adang ho chu Kouthang in wish abol tan, chan chu ani sah utin. Tuni hin ka palina dinga hi, i pao a dinga achaina hi. Ama hin, ahinkhoa, athusei lah a hi kachin mang mo khat aume. Kum 30 val politics kabol a hin Mamang kei jeh a hi hinkho chan khat chao poi ti. Politics kabolna chunga hin kei jal a hi thisan lonna khat jong um poi ti hi. Tunin jui thei tah khat aseidoh in. Tunin ama um ta hih jongle chin i chin jing diuvin seidoh nom uvin. Anina hin, aman asei hi, politician kahi in, jukhampa vote jong kadei in, numei chavei vote jong kadei ti hi ama hin asei hi, tuni hin. Thusim jih teng ule, ajaona thei thei hin jaosah u tin. Tengle ama hi document ching hi athem in, 2001 ta, 2 ta, Manipur Assembly, ceasefire Manipur extension abol uva Assembly ahal lhah uva hin, 2005 document hi Assembly a khang khang a ahal lhah uva hin, eiho Manipur government hin kapalen koma hi apoimo ho hi kinunglah kit u. Hichan geiya hi Manipur Assembly record chan gei hi ana chingtup thei mi ahi ti tunin alhangpi a themkhat ni het jing diuva seidoh chu ahin. Hijeh chun tunin insung miten ahut hut in kabol uvin, bol khel, bol lhinglel hi ahung um jingin, i pau hi mi het ahi jeh hin kachamkim pouvin. Hijongle tuni hin abang khai a kahet het u kan bol kit diu hin tin. Ijemtia hi a kan bolna uva alhinglel um jongle ina lhaset lou diu ahi. Ama hi mipi het ahin, mipi ngailut ahi ti pa hi ini geldoh, hiti lang joh chu ini san diuvin ikitep nau hen lang tuin, Amasapen in kipa thilpeh hi, keiho ding katupa hijongle, ka upau Saikot MLA pu hi masapen ding gam neipa ahin, aman hiche pon hi eihung sanpeh u le phante. Ka nulen in hung pehdoh peh u le phante. Ama hin ka palen umlou nia kona achai chan gei topiu hin tabanga tupa pha kanei jeh in kipa thu kahin seiuve. Tuin tuni kin eigonpeh u TSIK Chairman pu hung dingdoh intin, ka nulen mama in selpeh le phante. Pu Lutthang, TSIK Chairman ahi e. Abanin Pu Thangpao, TKK Chairman, TKK President. Amani phangna jal a hi tunia hi, hitabang program hi amani na team ho ahin suhtup hon jal a hi iman theiu ahin, amani chunga kipa thu seiuve. Tuin, organization level a hi president ham ahilou le ahung khat penpen kabol theiu ahi jeh chun akim dan in gelpeh uvin lang, Pu Khaimang Chungloi, Kuki Inpi Manipur pa in, ama mela hiche kimin eini chinpeh diuvin kahin kou uve. KSO General Headquarter a kona ahung um am? KSO langa General Headquarter a kona ahung lou le tun Churachandpur base a ana che kit utin, Kuki Inpi Churachandpur President Pu Daniel Gangte in kipau tavou a ana chin diuvin hiche hi ana peute. Abanin Pu Kamthang, KKL President. Abana Pu Lalkhou Haokip, KSO President. Abana TKSU President, TKSU Secretary ham khat in hung lahpeh. TKSU langa konin khat in hung lahpeh le phante. Vice President TKSU. Ana ngah jing utin ahungin. Abana dingin Kuki Women for Human Rights a konin Nu Ngaineikim. Ama hin nu phal tah ahin. Ama hin changa hi Churachandpur nute jouse po ahi e. KWU langa kona nute lamkai khat hung peh phante. Kuki Women Union. Nu lam ahungin. Ama hi, amani hi mana na tousah di dan in. Touna ana on lou jeh in, kihethem utin. Tuin, haosa langa ana che kit utin. Henglep pa Pu Mangtinlal. Henglep haosapu Pu Mangtinlal. Hung lou ham? Ahung lou le Pu Hemlun Minthang Molnom pa. Hung lou ham? Abanin Pi Lenkholam Molcham Haosapi. Pi Lenkholam. Ahung e, langa kon ahungin. Abana dingin Songgel a hi Pa Lemso ana peu tin. U Lalboi, nei hethem hen lang, ahan jo Pa Lemso ana kigot peh u le phante. Pi Lenkholam Molcham Haosapi. Pa Lemso, abana dingin Bethel pa ngam, Bethel Haosapu, hung lou na. Tun Pu Ginkhomang K Munpi Haosapu. Abana dingin Ainujang Haosapu. Ainujang Haosapu. Pu Seiminthang, Ainujang Haosapu. Hoilang a um tam u? Um talou ham? Um talou le. Aban chang kit utin. Tuin Pu Lamkhohen Kipgen, K Lhangnem Haosapu. Pu Lamkhohen Kipgen. Abanin Pu Jimmy Lamboi. Pu Jimmy Lamboi. Aloi lui ho jong ahi e. Tunia hi. Hol thei chan insung min ka gel chan u. Kan jong min tin. Abanin Pu John, former headmaster, GMHS. Oh. Tua headmaster pa joh na. Kana jih khel u hintin. Pa um thotho vin. Tua Gandhi Memorial High School headmaster pa. Oh. Pu Khaikhanlian ahi e. Tengle Haosa lah hin, na tha chi kit utin, Pu Lunkhojang Phaisat Haosapu. Pu Lunkhojang. Pu Mangkholal, aloi lui, social leader, Pu Mangkholal Haokip Mayong. Na piu tin, tengle, Pu N Hungdim, hung thei lou vangin aloinu, anu hung, hung sanpeh lou khan ti. Hung lou na, N Hungdim. Pu Jangngam Muldung, Muldung Haosapu Ngam. Ahung lou le, tuin Pu Khaijang, social leader Pu Khaijang. Ahung e. Tengle, Haosa langa na lut kit utin, ami lui jong hi Pu Hotkholun, HB Phaitam Haosapu. Pu Hotkholun, HB Phaicham Haosapu. Hotkholun ahi e. Kipa umin, Bolhinglal jong um mei thei intin, alhangpia hichan chu kahin geldoh uva kahin bol thei chan u hintin, kabol khel um a le hin gel kit uving katin, lhansung doh phat jongle ini bol kim teitei diu ahi ti hi tunin kaga seidoh nomin, alhangpin Hayanga Pa Seimang hung am, Hayanga kona. Pon khat chu hin choi uvin lang, kanu len hung pedoh kit le phante. Hut ni hut thum a kana bol u hin, kana peh sao, kana peh lou hi, a list hi kana vettup man lou jeh u hin. Pathen lungset in angailu tamin, asun jan a hi, katou kho va i ngai hi chun Bolhinglal um intin. Ni kihet them jiji diu hintin. Hichan chu hi in, kanu len ni toupeh hen lang. Churachandpur bus alhai hat behseh in, a handyman le driver pa dalhai ti dan deu in. Ka palen hi anasa behseh in, insung mite dalha uvin. Iti hin diam, iti chon diam ti hi ka pum phah jou lou hin. Hichun Bolhinglal, Bolkhel kingaidam utin. Alhangpin tuni hin ka palen achate, atute momo hi ihet nom diu ka gingcha in. Ihet sasa u jongle, kau le Khotinthang i hung dinpeh u hen lang, hoinu. Pu. Kau le Khotinthang khat vei in dinpeh u le phante. Ama hi achatah pen ahin. Hung uva vahsi nabon uvin. Abana, ana ding dan dan uvin lang. Ka u Chong, ka nu le jong ding o. Ka u Lamneichong khat vei dinpeh le phante. Ama hi numei ahin, chanu. Teng le, ama hi chapa khat sunsun, ka u le U Tinthang le ka u Hoinun nei sunsun, Holkhomang Mang, Manglinlal ahi e. Abana hi Neijaning Ning, Ningthingvah, achanu lah a atah pen ahin. Emi la. Emi. Chongdeikim ahin, teng le, ama khu ka u Hoinu, ka u le U Tinthang loinu ahin. Hoitah in namelchih uvin lang. Lamneihoi ahi e. In toupeh uvin lang, chan chu ihet nom diuva introduce kaga bol ahin. Kipa umtah khat chu ka palen hi Pathen in phatthei boh in. Ka u le U Tinthang hi tutu hin DoNER noiya hin director ahin. Midang hihen lang hile tunia hi ahou a hou dei tan. Ama hi thengset ahi hin, atolop meimei a hi ding ahi e. Ti chu kaga seidoh hen lang. Ka u Lamneichong hi government advocate ahin. Ijemtia tuni boina nei um a le ama hi ikilhatdoh sah jiji diu hin tin. Ka u Pauzalen ahung pu in. Ama hi BD chai in tuhin ministry na tongin. Politician lah dinga hi vetjui thei tah khat jong achate family ni semdoh e ti hi ihet nom diu jeh a kaga sei hin tin. Jeh chun Pa Thongsei, Zogam pa, Pa Thongsei hi ka palen ngaina tah ahin, tunin ama hung thei hih jongle pon chu kan hol nom uvin. U Chungzalen in eihung sanpeh u hen lang, phaten eina lhutpeh u le ti hi seidoh nom in. Ka nu len hung dingdoh hen lang, U Lenpun eihung sanpeh u le phante. Zogam pa koma eina lhutpeh u phantin. Teng le, injo chu sei bang khai um in. Ka u Lamneichong jipa hi Seikho Kipgen ahin. Professor ahi, tunin ama um tahih jongle, themkhat kaga seidoh hen lang. Teng le, ka u nu Lamkholing jong hi tunin ahung jao thei poi. Ama hi Delhi a um hin, ama jong apoh apoh nan ahin. Aloipa chu, U Paolenlal hi janin ahung thei in. Amaho chunga eina hetthem diu hin, Assistant Director Parliament a natong ahi e. Hichu hi in teng le naonu Vision Ning hi lai khun alhana khun jao tai. Ama chate lah a kasei uva chang chu hi in. Kasei khel kasei uva lom a le kingaidam utin, chan chu keiho phat hitan ti kakipah e. Chai vang vang tauvin, tuin insung bepa in ipi ti bu ineh uva iti um leu hen kitup ding ham ti chu i an neh ding dan u chomcha hung seipeh u le kipa um inte. Kipa um in, program te hon chai go tauvin. Tuni an nehna ding ahin hitin kan gel uvin, chelang ho in. Hilai mun mama hi bu ineh diu, ahivanga, langa hi che diu, langa khu bu le mei kilah uva langa khu hung doh diu. Khuti lou va le lang khu idol lou diu ahi tin. Hiche hi mipin hetthem peh uvin lang. Langa khu suhche lou ding, langa hi che diu. Langa khu bu le mei kilah uva langa hung doh diu, laiya hung mama hi neh khom soh kei diu ti hi mipi ho kan hetsah e, kakipah e. Vote of thanks sei dingin Pu Jamlet, Vice Chairman, TSIK, ana kou u hitin, ama in phat achai chai le Upa Sokholal din phat chaina le ankong taona eimanpeh u le hiche lai program kichaina hung ding ahitai. Pa umtah, vote of thanks sei thei dinga kaum thei jeh in Pathen kathangvah ahi. Tuni vote of thanks kiti le achaina, lhahna, ahilou ahile kipa thuseina ahi. Hichun Hakisa Pu Holkhomang Haokip, Chief of Kingkin TSIK ten, kosana kin gona amun Kingkin, Anikho 13 April aphat 10, 11, 1 PM igong uvin, tuin kikhel lam anoi tan. Hiche program a hi akikou tamtah ahin, akikou dungjuiyin nahung kalsong soh kei uvin, ive dai le lungmol lhamon aumin, kipa aumin. Hijeh chun tunin akikin bol lou da pen chu i Kuki Custom a TSIK Tersing Phungpi lamkai ho, Pu Holkhomang hi kusa abol. Hiche kusana chungchon a hin, Pu Holkhomang hi damlou a thi ahi. Abang thise ahi. Abang jat chom chom a thing a khin, abang ahilou le sa a thin, thala a thin, hijong ama hi tuna hi kusa kibol lona pen hi, ama hi damlou a, natna nei a thi ahi. Hiche thina hi akigel a le insung mi ho hin, ka u Holkhomang koma kasei nom ahi. Tunin ka u nang nalhaset lou ding. Insung mite ho le ahung kalsong ho jousen tuni nang hi kusa hangtang kahin bolpeh uvin ahi. Hichun lhahna ahijeh chun tunin ka u jong nommo nasah lou ding. Tersing Phungpi lou le, sa langa haosa upa, u le nao tamtah hon tuni hi ahung jouse hin nang hi kahin kusa uvin ahi. Hijeh chun aneo a pat alen chen geiyin nang kusana kin ahin, alen alal, aneo alen, CSO hen lang, in, Kuki Inpi ta hen lang, ahoi jongle, na ngailut changse ho ahung uvin, na lungset changse ho ahung uvin, na tohkhompi ho ahung uvin, na ngaicha ho ahung soh keiyin, tunin nang hi ka kusa nau nang jong keiho jouse khel a kin kahin vailet in. Hijeh chun Pu Holkhomang Haokip tuna kin bolna chungchang a hi kahin bol khel um a jongle tunin on behalf na sopi ho jouse khel a keima TSIK Vice Chairman in nang koma vailhahna kanei. Chubana kasei nom kit chu ahile, insung mite ho lunghem, lungdong ahilou le ana ha kel hi. Hijeh chun Pathen ana he uve, Pathen ana kingai uve. Pa thah nei ding chu Pathen ahi. Nu thah nei ding Pathen ahi. Cha thah nei ding Pathen ahi. Pa pha nei ding Pathen ahi. Pathen a ana kingai leu chun ti hi TSIK Vice Chairman in ka vailhah e. Hichun tunin vote of thanks toh kilhonin, a second na a chun kasei nom kit chu ahile, mipi ho tunin ipi jongle, insung mite hon kahin bol u hi kave da le, ahung jouse, ajapha jouse nei ngailu uvin. Pu Holkhomang na ngailu soh kei uvin. Hiche ngailutna nahung kalson uva, ama toh phat, bol phat, sei phat jouse ning seikhumpi ho kave da le hen, vannoiya hi keiho dinga kipana sangtah ahi. Hiche kipana ho ning pe thei uva, ning choisang thei jeh uvin nangho jouse, hung ho jouse jong Pathen in, alen aneo ahung jouse hi Pathen in nabonchauvin phatthei naboh uvin tin, damna napeh uvin tin, chitin namtin chunga vaihom uvin lang, thupha vaipha vaihom uvin lang, chubana nalhunna chanpha uvin Pathen in phatthei naboh tauve. Athum channa hin, tuni ipi jongle, khosunga insung mite ho, khotol nungah gollhang, minu mipa, tu le cha, khosa hangtang, ipu ipa custom a kibolna chungchanga hi, thanom tah a napang ho jouse hi tunin, Inneite on behalf in ken jong nachung uva kipa thu kasei uvin ahi. Akit a kasei nom kit chu ahile chun, tunin ipi hijongle Pu Holkhomang hi Kuki custom a kikhusa ahi. Anom jouse, angailu jousen, kipah tah a ankong sokhom diu ahi. Chubana kasei nom kit chu ahile, Kukite custom a, tunin Kuki Inpi Manipur jong kipah tah in jaopi uvin. Kukite thi niu le hen, pute phat hi amasapen ding ahi. Puten kavui po, kanom po ti laisa chu kivui thei lou ti ne. Apenna te ahi. Hia hi, kei khat in achom chom masa jin. Puten katu, ipi nasumo ham? Ipi ti damlou nahim? Hoiya iti nahim tia hi, alhase a, alung hana le, atu jong chu vangse thei ahi. Tunin katu, lungdam selen napu keima kahung in kavui tai tia le, valphat kihom pe. Hichu i custom ahi. Hichun tunin, inneite langa hin, langkhat a hin, thil chom a hin, insung pumpi a dinga hi, alhasam jong lang, vice chairman khat kahi jeh chun tuni insung ho jouse, on behalf in, tunin Pu Holkhomang sanga, isopi Holkhomang sanga hoijo phajo hi tuni hin vang kathumpi nom in, phatthei kaboh nom in e. Hiche insung a hin, ama sanga hoijo phajo Pathen in neiu tivin, akhatna Pathen heu tivin. Anina, hiche insung a hin, Pathen in ama sanga hoijo phajo sing le them hi tunin TSI ke vice chairman in nei insung uva hin Pathen in atha than phatthei boh tauhen. Kakipah e, vote of thanks cha jat thanks si khit ngai. Kipah nom. Anukhah pen hung hi tah toh kilhonin, tunia ama hung khom, ama ngailu a hung khom ho, lamkai ho jouse, ahin chule insung mi ho jouse, ama geldohna, ama jana in, ibonchauvin hung ding utin, Pathen koma taona hi. Eingailu jing u ka Pathen. Hilai insunga Pu Holkhomang in eina dalhah u kin chom chom te ho ama chungchang a, aban ban in ahung che. Tuni nikho in jong TSIK in ama chunga kapu kapau in eina gonpeh u kingailutna jal a hiche khosa kin ho hi tong dinga ana kigon te ho, nangma in amun aphat te ho neipui uvin, gol a dai a kon in jong nei ol uvin. Tuni program te ho jong hi boina imacha umlou hel in phatchaina chan gei in neipui lhung tauvin. Hichan geiya eipui pau ka Pau Pathen nahi in avel in nakoma kipa thu kahin sei ahi. Ama jong ahinkho a mi het khat, lamkai khat ahi toh kilhon a, thi kilom tah a kum lhinsetna nangma in nalah jeh in jong kakipah uvin namin loupi kathangvah uve. Insung mite jong mi vangpha ahi. Apau kum lhingsetna ajen thei uva, availhah thei uva, u le nao tamtah in ngailutna achan ho u hi, amaho a dinga jong kilhepna, lunghalna a kona hiche mipi ngailutna ho hi amaho a dinga vangbohna ahi dan te ho ageldoh uva, kipa thu joh seijing thei dinga insung mite ho jong nangman phatthei boh dingin nahenga kathum in ahi. Adalhah nunga houin te umlou nunga hihen lang hijongle nanga kilhem a, mihon angailut ho geldoh jinga, insung jong tahsa le lhagao a phatthei boh dingin jong nahenga kathum in ahi. Tuni nikho hi insung mite ho, TSIK in ahung khom ho jouse neh dinga ankong asem in ahi. Hiche ankong hi ane jouse a dinga tahsa damna ahi a, kalah uva kingailutna, kilungsetna ahi a. Ahung khom ho jouse a dinga, ane khom ho jouse a dinga, na phattheibohna le, adeh a insung mite ho a dinga jong na phattheiboh achan nau hi dingin, nangin hiche ankong hi phatthei neibohpi diuvin nahenga kathum in ahi. Loupina jouse nangma sangin, ahung khom angailu ho jouse inlam akile teng jongle, damtah a in mun cheh lhung thei dingin, ijakai na Lhagao Theng a nangma in neilhonpi uva neipuihoi diuvin, eihuhhing ka Pakai Jesu Christa mina kathum ahi. Amen. Leiset gol ngaite kikhenna dingin, kol ni nou a soh kit tai, damsel un, damsel un. Leiset chunga hin lungmonna umlou, setna nitin in eijui, kiging un, kiging un. Nikhat kipah in nop la sa jongleng, lili pa a mol bangin a mol e, a mol e. Kikhen diu hi leiset a ngui e, gam le gou a ngui jou tai, che dan gol, che dan gol. Van gam nom a chun kikhenna umlou, chua kimuto gingchan ka tauve, ka tauve. Leiset gol ngaite kikhenna dingin, kol ni nou a soh kit tai, damsel un, damsel un. Leiset chunga hin lungmonna umlou, setna nitin in eijui, kiging un, kiging un. Nikhat kipah in nop la sa jongleng, lili pa a mol bangin a mol e, a mol e. Kikhen diu hi leiset a ngui e, gam le gou a ngui jou tai, che dan gol, che dan gol. Van gam nom a chun kikhenna umlou, chua kimuto gingchan ka tauve, ka tauve. len diu hi. Leiset a ngui e, gam le go a ngui jou tai, che tan gol, che tan gol. Van gam nom a chun kikhenna um lou, chu a kimuto ginchan ka tauve, ka tauve. Chu a kimuto ginchan ka